Seleina i Ausetalia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi i ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina, po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te le tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oka o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i inei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 0404 118 402, 0404 118 402 mo nisi. Malo soifua manuia i lenei aso paia o le Alii. Ia, e faamalo atu, faamalulu atu foi ona o lea faatoa ou taunuu mai i le taimi lenei o le agai atu i tau faaiuiuga o le tausaga, ia ma mataupu foi faale itumalo. Sa ou mafuta atu ai i lo matou nuu. Ia, tulaga masani lava e, o le umi lava o lauga, o le umi foi lena ona ona faatino nei mea o fonotaga ma toe taliu mai ai aua le tatou polokalame. Malie lava. Ae tele lava mea tutupu i lenei vaiaso. Moi lelei. A le faaautu lava o mea tutupu o le faagasologa o taaloga a le Pasefika i Saute, po o le taaloga a le Pasefika. O le mea moni lava e tele lava le taumafaiga a nai a tatou fanau. Malie lava. I matata eseese. Malie. Taaloga eseese sa taumafai atu i ai. Ia, e momoli lava le faamalo i faiaoga. Mea ia e alu ai i luga le tautaua o se atunuu i le tulai mai ma le finau o ana tama fanau. E ogatasi lava le soifua maloloina ma le malosi i taaloga. Malie lava. Ia, ma le agai i luma o aoaoga. E le tulaga foi lele o le healthy mind and a healthy body go together. Malie lava. O le tulaga la lena e momoli ai le faamalo. E le gata i tatou fanau o lo o tauva, ia e faapea foi i faiaoga. Malie lava. Tautia foi le latou galuega fai i le aoaoina o tama fanau ia finau mo le manumalo. Malie lava. Tele naunau ia ia tatou pine aua o nei mea o taaloga faapenei e fua e le o le fua i le tele o pine ae fua i le aofa'i o pine auro. E mafai ona 300 pine ae e fua i pine auro ua maua. Malie lava. Ona faatulaga ai loa lea o le o tulaga o se atunuu. Ia lea foi la ua ua agavaa isi o tatou e ofi atu i taaloga a le Olimipeka. Aemaise lava ia lakapi taitoafitu. Aua o lea la faatoa tatou ofi atu i totonu o taaloga tau Olimipeka. Ma e talu lava ona tatou auai, e le i maua e tatou se pine auro. Talu lava ona tatou auai, taaloga lenei o le Olimipeka. Malie lava. Ia ka fefe le pine auro muamua. E maua. O lona uiga le matua tele lava o le seleni e maua. E alofagia e tagata ma le Malo. E se tatou pine auro muamua, ma o lea ou te vaai atu, e ono ausia e tatou fanau siisii. O le tulaga foi i le lakapi, lea faatoa ofi atu tatou i le lakapi taitoafitu. Ia, o se agaga faafetai foi lena ia Muliaga Lima i le taumafai i taaloga ua maea atu. Ia, na mafai ai ona tatou ofi atu nei i taaloga o le taitoafitu. Ae pei sina Fiti lava lea sa ia ia mai le amataga ina ua toe ofi atu nei ia lakapi i totonu o tauvaga faagatama o le lakapi i taaloga lenei a le lalolagi. Ia, o se taofi lena i lenei vaiaso, faamalieina le matamata. A o lele foi la ua loma ia le isi fuasuaga tele lava lea ua fuafua nei atunuu Arapi. Tele tupe. Ua mafai ona latou avatu uma ai ia tama tetele nei e fusu ai i le taaloga lea, lea e fusu ai foi Opetaia, e fusu ai foi ia Joe Parker, ia Joseph Parker, ia ma isi tagata lauiloa. O le mea lelei o le lava o tupe e totogi ai ia taui o tama taaalo e faitau miliona miliona ona le maualuga tele o le totogi ua i ai nei fuasuaga a le lalolagi. Ia o mea na e taumafai ai ia nai atunuu laiti e pei o tatou, ua le o toe avea nei taaloga o ni tafaoga e matamata ma talie ai tagata, faaalu maumau ai taimi matamata. O lea ua avea nei ma se tasi o alaoa galulue ai tama fanau o le tatou atunuu ma tausi ai le aiga. Ia, aemaise o le manuia ai o matua i le maualuluga o tupe maua. Malie lava. Ia, o nai tala na o le vaiaso nei foi na tatala aloaia ai le faletele lava o Saina Falefou, latou embassy i Vailima. E tu atu i le isi itu auala, ae taatia mai le embassy a Amerika i le isi itu auala e faafesagai. Ia, e o nai mataupu taua na o lenei vaiaso. Ia, ae taatia atu pe i ai ni ni tou mataupu fia laga mai. Malo. Ia, leai o le agaga faafetai lava e matou te vaavaai atu i e te le o malosi, ai ua umi ona e saofai i le fono a le tou afioaga. Ia, aemaise foi le fono mulimuli o le tausaga. Ia, o tau fuafua atu le matou alu atu e fuafua lava i lou malosi. O lea faatoa uma ona e saunoa i tulaga i taaloga ma pine auro. Ia, atonu e o le tatou pine auro muamua i le Olympic, pe a faapea e finagalo lea e te taumatemate o lausiisii. Ia, ou te iloa ana faapea e fai se tauvaga faaletonu mai le video le. O le foi ua faaletonu le. Ia, faaletonu mai le ata i lau Afioga i le Taitai Sili, ia lea lava e maua atu le. Ia ua. Le maua atu le leo, le maua atu le leo, le maua mai le ata. A se sauga le fesili. Ia, o le fesili la, leai e le o se fesili, a o le matou lava manatu ana fai se tauvaga pepelo manua o tatou lava le pine auro muamua. O tatou aua leaga o lea ia tatou le king o pepelo. Leai o le matou fesili muamua lau Afioga i le Taitai Sili, le nusipepa lea e aumai o i Asia e tau o le Pena News le igoa o le nusipepa, o lo o taua mai ai mai Asia, o taua mai ai pisinisi foi nale lea na faamalolo ai e le Tamaitai Palemia ia ia foi nale lea faapea na tuu ai loa e talanoa i le isi le isi fonotaga ia pe tuu i luma le laulaugafono a le atunuu po o le tatou Palemene. A o lea la ua agiga mai luga, o le a foi e toe mention mai ai foi le igoa o Laauli ma ana pisinisi, ia faatasi foi ma nisi o tagata pe i ai le Saina lea na e taua foi lau Afioga i le Taitai Sili sa latou fia tau fai atu pisinisi na ia te oe ae te i ua ae mai foi le ata e te le taliaina ae sa falepuipui ea i le taimi muamua i le taimi mulimuli ane. O le a se finagalo o lau Afioga i le Taitai Sili o le mea lena lea ua tupu mai nei i le taimi nei i luga o upega tafailagi, ia aemaise lava le Afioga ia Atatanoa lea na aumai ai le news lea, faamolemole pe le a se, pe ua e tau silafia ae leai la tau toe see se isi fesili. O le lalolagi i le taimi lenei. I. O le tele ia o tagata foi lele e feoai solo tausaili ia ni mea e faafaigaluega ai a latou tupe eleelea. I. O tupe ia e maua mai i gaoioiga foi faasolitulafono. Lea la e taumafai lava le lalolagi e taofiofi ma tapue e latou ia. E le o se mea e fou le toatele foi o tagata sa mai i le matou taimi. I. E folafola mai ni mea tetele o le a fai. Ia, ae o tagata o tagata solitulafono. Malie lava. Ae manao e faaofi mai ni a latou tupe eleelea ia e faagaoioi ai nei ma maua atili ai foi nisi a latou seleni eleelea. O le mea la e masani ona omai tagata nei fai, e tau mai e fia piliona latou seleni e mafai ona liligi mai i totonu o le atunuu. Pe afai e maua se latou laisene i lea mea ma lea mea. E masani lava la ona sese ai ma isi. I. Ia, e le, e le i, e le masani ai Laauli i tagata nei. Malie lava. E le tagata na, ia tagata na omai. Na omai lea talanoa. Latou te fia lisiina ia eleele o Sasina ma Aopo e faatu ai mo mea o faletalimalo. Ia na oo mai lea o Laauli ia te au, a o lea ou te Palemia i le talosaga lea. Ae ou te iloa lelei lava, e leai se mea e faia. O lea e tau faavalea. Ae tasi la le itu na ou vaai i ai, a mafai ona maua pea se latou lisi totogi, ia manaia foi e maua ai tupe a le itumalo, ae e leai se faletalimalo e faia. O tagata nei ua ou masani ai. Ia, lena la na o le mai la lena lau, ma ou vaai foi lele e ono maua ai se tupe a le itumalo. Lena la na ou ioeina ai. E lisi le foi le 600 eka lea, ae leai se mea e faia. Ae na ou fai i ai, e leai se faletalimalo, tou te le vaai i se faletalimalo e mafai ona fai. Ua ou masani ai i tagata kuluku nei. O le mea muamua, o le a faapea, o ai ni vale, ni turisi faavalevalea e felelei mai fafo, ona omai lea i Faleolo o felelei i Savaii, i o ia Opo i le Togavao. O lele e tele mau faletalimalo i inei ae le taitai tutumu. O mea le faaaoga le common sense, a. E leai lava ma se mea tupu na tau i ai. Ia, ae ua lelei e ono maua ai se tou tupe pe a togitogi mai pea le lisi. Ia lea la na maua ai nai a latou seleni ae ua ou te i lou vaai atu. Ua omai ia i luga o le fautuaga a Laauli, tufa i lona, tufa i lona fale ae faasalalau i le TV. O mea lava ia e le tatau ona faalauiloa. Ae peiseai ua faalauiloa i le atunuu, a. Ia le manuia. A o lea e talanoa ma tagata e leai ni tupe, a, tagata kuluku. O le mea la na tupu, ua ou te i le isi aso ua fesili mai ia Laauli ia te au, a o le taimi lea o la e Minisita, po o ua logo mai au e le toeaina lena e igoa ia Tupai. Fai atu, i, leai na logo mai au, o la ua i Iapani. Ae manaia lava nai isi faatalanoaga ma isi aufaipisinisi. Ia, fai mai lea ia te au, na ona ou fai e fai ma logo mai pea oe, a, la e active lava, la e taumafai lava. Fai atu Laauli, e leai se mea, e leai se mea na o le vale e ave ni tupe faapea la e iloa lelei, e leai ni turisi o atu i le togavao. Malie lava. Ma o lea e tumutumu hotel, o ia toatele tele hotels i Apia, e le o lava ona omai ai, e le o mafai ona faatumulia. Moi. Ia, ua alu alu lava ua leai se mea. Ah. Cancel ma le 600 eka o le lisi. Ua ova ma le taimi. Ia. Ou te le iloa la afai o la e pepelo lava e Laauli le nuu o la e on. O lona uiga ai po o i ai se tupe na aumai se isi mea e ave e totogi ai le lisi, a o la foi ua taofi e Aopo ia le mea lea, se i fua muamua o latou tuaoi. Ia lena ua ou tau atua mo mea o, a, nei mau mea e fai nei, o, se o le tala a le Tusioti. E tele lava ina le malamalama ai nai o tatou tagata. A mea o matou foi mai ai, matou sa galulue i totonu o le Malo, ma faafeagai ma le anoano o le mau kuluku e feoai solo i le lalolagi. Malo. Ia, ou te iloa o lea ua faafofoga atu le mamalu o le atunuu. Ia, o lea ua e saunoa ma e faamalamalama mai ia lou vaitaimi. Ae ese foi le mea lea matou te tau iloa e matou ia, le tele o nei seleni, ia a o lea ou te vaavaai atu ai i le mea lea e tulai mai, ia, atonu e, atonu e maua i se taimi, a o lea ua saunoa lau Afioga, ia o nei mea uma lava, ia o tagata talapelo ia e tau aumaia tupe palapala i totonu o le tatou Sa ou atunuu. faalogologo i le talanoaga a le Minisita lea ma nisi mai Amerika. I. Ma kulikuliloa e le mataupu lava lea e kulikuliloa ai ia Laauli i le gagao i le faalafi o Samuelu a I. I fale hotels la e e a foi e galu ave i ai. A ae le aumaia e alii leoleo e suesue. I. Ae i ai la lana lafoga ma fai. Tele ana fautuaga lelei na aumai ia te au. A. I. Ae ou te le amanaia. Ia, ua ou le iloa po o a ana fautuaga na aumai. E, e i ai le isi ana fautuaga na aumai ia te au, fautuaga, e le o ni fautuaga lelei. I. Na aumai le isi ana fautuaga e faapa ia le matou pa foi lele la ua pa, ua mea. I. Ae manao e faapamaa. A le pa lea a le a le matou Vaega Faaupufai Sogi. Ia, a ou te i atu, ou taofia, ae nofo ma faapa ia lumafale o le o le Palemene. Ae faatoa ou loa mulimuli atu, e oo foi i lena mea sa tatau ona faasalalau, o lana ia kamupani. O lona uiga o le mea foi lea na ona manao e faapa le matou le matou fale i Sogi, ina ia sau ai lana kamupani e faapa ae maua ai ia le seleni. Maua ai ia le seleni. E oo foi la i lana fautuaga mai ia te au i mo mea ia o lana taavale pe mafai ona faatau e ia i le Fofoga Fetalai, a o la e Sui Fofoga Fetalai. Ou taofia foi i ina. I. E le faia ni faiga pisinisi a laua i totonu o le Palemene, o lea e i ai faiga faavae a le Malo. Aua a fai mea na, e o lona uiga ona aumai lea o le taavale na o le 50,000 le tau, ia ae faatau i le tau e ova i le 100,000. A. I. E ituaiga mea piopio faapea e mafai ona fai faaalatua i tua. Ia na ou taofia foi. E E oo foi la i le i le mataupu lea na na oo i le Faamasinoga, na mafua ai ona ou faamuta loa, a. I. Ona o le fai soo o lenei finauga e fai. A ou fesili atu i ai se i faamalamalama mai, ae fai mai, o le kamupani lava ia o le kamupani a a Peseta ma le isi aualii na e toalua. Ina sau loa lea o ia talanoa i le toalua lea, a pe a fai se isi pisinisi e avea ma trading company o le pisinisi tuai, o le pisinisi lea ua uma ona faatu. Fai atu, o le a lena mea? Fai lele e faaaoga le pisinisi lea na te faatinoina pisinisi a le a le kamupani lea e i ai Peseta. Ia o le mea la lena a latou na fai, lea e pisa ai ma Peseta. E sue atu, ua ave uma e e foi e, e, e Laauli le seleni, ae oso mai i le pisinisi lea e sue atu e leai se laisene. Ah. I. E sue atu o le laisene pepelo la e fai e nofo lava latou ma fai le latou laisene, ae leai se laisene. Lea la na oo ai i le faamasinoga ma faamaonia ai le mea lena, e leai se laisene lea na faasala ai le isi o le toatolu lea. Ia, o le fai mai soo la ia te au tilotilo atu, na o le mea e mataga ai le Kapeneta, o faamalolo loa. O lea la ou te le o iloa po o a fautuaga, fautuaga lelei ia na aumai, na o fautuaga faaletonu lava i luga o isi mea faaletonu. Moi lelei. Ia, pei o mea na lea matou te fesili atu ai, ia e finagalo e te faamatala mai i le mamalu o le atunuu, ia fautuaga ma mea ia, aua o mea ia matou te vaai atu e matua tele le faaletonu vaega lau Afioga i le Taitai Sili. Ae ui i lea, ia lea ua e saunoa i le mea e finagalo lea na e i ai. Masalo o le mataupu lena. Ua o mea ia e fai, e faalumalumaina ai le Malo. Malie lava. Aemaise le taitaiga a le Palemia. Ua tatau i le Palemia ona fai ai se iuga. Malie lava. E leaga o mea ia e fai, e pei e atagia ai ua na foua le pule a le Palemia. Malie lava. Ia. O le tali atu lena. Faafetai lava. Ia o le a see ese ma le mataupu lea, lau Afioga i le Taitai Sili, ia aua o lea e oo foi i le Palemia, ia ua matua tele le faaletonu o le masalosalo o le atunuu lea e i ai le tatou Tamaitai Palemia i le va lava lea ma le Susuga ia Laauli. Ae le afaina, ia lea ua e saunoa, ia e tatau lava. See atu matou fesili lau Afioga i le Taitai Sili, pe sao le tala lea matou te faalogo ai, faapea lea sau i luga o le Observer, faapea ua faasala foi le susuga ia Leatinuu i le $1,000 Amerika, ia o le faaaogaina lava lea o le le leai o se visa tai pei o le mea lea na moe foi Fepuleai. Ou te le iloa po o le a le sao o lea mataupu i lau Afioga i le Taitai Sili. Ae afai O le tulaga lena, e i ai aiaiga aiaiga matuia e fai e Malo i se tagata e alu atu ae leai se pemita. Malie lava. Ae e i ai foi ma le sala e fai e aafia ai ma le ma le vaalele. I. O le fai mai soo la ia te au tilotilo atu, na o le mea e mataga ai le Kapeneta, o faamalolo loa. A. O lea la ou te le o iloa po o a fautuaga, fautuaga lelei ia na aumai, na o fautuaga faaletonu lava i luga o isi mea faaletonu. Moi lelei. Ia, pei o mea ngā lea matou te fesili atu ai, ia e finagalo e te faamatala mai i le mamalu o le atunuu, ia fautuaga ma mea ia, aua o mea ia matou te vaai atu e matua tele le faaletonu vaega lau Afioga i le Taitai Sili. Ae ui i lea, ia lea ua e saunoa i le mea e finagalo lea na e i ai. Masalo o le mataupu lena. I. Ua mea ia e fai, e mata, e faalumalumaina ai le Malo. Malie lava. Aemaise le taitaiga a le Palemia. Ua tatau i le Palemia ona fai ai se iuga. Malie lava. E leaga o mea ia e fai, e pei e atagia ai ua na foua le pule a le Palemia. Malie lava. Ia. O le tali atu lena. Faafetai lava. Ia o le a see ese ma le mataupu lea, lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, aua lea e oo i le Palemia, ia ua matua tele le faaletonu o le masalosalo o le atunuu lea e i ai le tatou Tamaitai Palemia i le va lava lea ma le Susuga ia Laauli. Ae le afaina, ia lea ua e saunoa, ia e tatau lava. See atu matou fesili lau Afioga i le Taitai Sili, pe sao le tala lea matou te faalogo ai, faapea lea saunoaga o le Observer, faapea ua faasala foi le susuga ia Leatinuu i le $1,000 Amerika, ia o le faaaogaina lava lea o le le leai o se visa tai pei o le mea lea na moe foi Fepuleai. Ou te le iloa po o le a le sao o lea mataupu i lau Afioga i le Taitai Sili. Ae O afai le ia. tulaga lena, e i ai aiaiga aiaiga matuia e fai e Malo i se tagata e alu atu e leai se pemita. Malie lava. Ae e i ai foi ma le sala e fai e aafia ai ma le ma le vaalele. I. Ae pe a manatua, e i ai le mea faapena na tutupu. A le amataga o le o le e pei lava le amataga o le 2000 2000 le le a foi tūtū 20 2021. Na lele mai ai le ia le le foi le vaa mai Fiti, Fiti Airways, ae tietie mai ai tatou tagata e 12. I. A tagata nei, ua le faia le Fiji Airways ia le puipuiga e tatau ona fai o lea ua ua oso le Koviti. A. I. Lea la na toe faafoi uma ai lava tagata nei o tagata Samoa e le i e le i a foi e le i talia e e le e tatou vaega lea e kiliaga vaa ona o ese mai le vaalele. Na toe lele ai lava i Fiti. I. Ma le toa-12 lea e fai lelei le siakiina o tagata nei i mea sa tatau ona fai mo le puipuiga o le toe foi mai i Samoa. A o le tele o tagata nei o tagata sa mamai ua toe foi mai. I. Lea la sa matua faitioina ia e Fiti ia ia le Samoa Airways. Ua fai lava si malosi o le faaiuga na fai. Faitioina foi e Niu Sila ma Ausetalia. Ia, e le i umi lava na sau le faitioga lena, ae faasalalau mai loa e le e le World Health, le Faalapotopotoga Tau Soifua Maloloina a le Lalolagi, e faasilasila mai ai, o le faamai lea o le Koviti, ua see ese mai le faamai e aafia ai na o le atunuu e tasi po o le endemic. Ua avea nei ma faamai ua pipisi i le lalolagi atoa. Lona uiga ua le toe taua o le endemic a ua taua o le pandemic. A. Ia lea la na vave lava ona feosofi ia faataitai le mea lea na tatou faia, Ausetalia ma Niu Sila. A faaletonu lava le vaalele e le aloaia tatou Tulafono, e toe foi lava ma toe faafoi le pasese lea e aafia. Moni lelei. Faapena la le mea lea na tupu i Tutuila, tusa ai ma le fesili. E matua solitulafono lava le mataupu lea na fai e le Minisita. Ia ma ua tatau foi la ma le sala na tuu ia i latou na aafia aemaise le vaalele. Ia. Malo. Afai la e faamaonia le tulaga lea aua lea e sau i luga faapea na sala i le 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 $1,000 Amerika, ia lona uiga matou fika atu ua ova atu ma le $2,000 Samoa. A faamaonia le mea lea e tatau ona tau foi na lavea le atinuu i le aufaamalolo lea ua latou ua tauvalea ai le Palemene faamolemole lau Afioga i le Taitai Sili i le Ia, o le seleni. mataupu la lena o mataupu faaletulafono. La e i ai le, ia, le AG, a. La e i ai le Loia Sili ma Leoleo, ia ma le Ofisa o le Tupu e tilotilo i ai i le tulaga lena. Malo. Ia, tatou lea na fesili mai i le tulaga lena, ia o le tali lena, tatou faatalitali e i ai le isi sitepu i luga atu, ia na iloa lea, lea ua tatou fika atu ua ova lava le le faaaloalo o nei Minisita. Manua lava lea tatou te i luga lava ia Leatinuu. Mataulia foi lau Afioga i le Taitai Sili le faleaoga lea Vaigaga i le 5.8 ea miliona lea sa lea sa i ai i le tou vaitaimi, ou te manatua lava sa faatalatalanoaina. Ia, a o lea foi ua toe faalogo atu foi ua toe sau foi i luga o upega tafailagi, e mafai lava ona e saunoa i lea tulaga lau Afioga i le Taitai Sili po o le a le sao. E tele lava faaletonu na i ai i le i le faleaoga lena. O mea foi nei sa fausia e nuu. Ia, o le o mo mea o tufuga faufale a nuu. E le i sekia lelei foi le malosi o le fale. Ia, ua oo nei la i le taimi ua aumai le fautuaga e tatau ona toe fai le faleaoga, na pasia le toe fai atoa o le faleaoga. Ae e le tatau ona toe faafogafaleluaina. E tatau ona tatala uma i lalo le fale ae toe fau, ona o le tulaga faaletonu lea na i ai i le fausia o le fale. Sa matou, sa ou alu lava i ai, na ou tilotilo i ai, ave lau Kapeneta e matamata ai. E i ai lava le potu lena malolo, e matua taei uma lalo. E oo lava i le potu i le mea e te savali atu ai, e te vaai atu lava i le taei o sima. O le iuga la pito sili ona taua, tuu i lalo le fale ae toe fau. E tele lava mau fevesiaiga na i ai i le taimi lena, ona o le iuga lea a le Malo e faataua ai le mea o le puipuiga o fanau mai mo mea o fale e tatau ona fau lelei. Lea la e oo mai nei na ou pasi mai ai i Agaleila i le fale lea ou toe tilotilo i ai. Ae la e a foi e pei ua amatamata ona tapenapena le faatinoina o tulaga na. Ae leai se mea pule i le aoga latou, aua o le faiga tuai lava lea e i ai. E mafai lava ona faaauau le aoga i fale o aiga, mo mea o fale foi e talimalo lea i luga, e tele ina le faaaoga. Malo. A o le tau la o le galuega lea, lea pei e le agai mai ai le fesili, pei o le tau la o le galuega lea 5.8 miliona, Ia, o lea sa pei o lea tau sauvina le tele tele le seleni lea lau Afioga i le Taitai Sili pe a fua. E ua ua matua ova mamao lava lena mea. A. I. Lea aemaise pe a fua i faleaoga faapea lea e fai e Iapani, e le taitai talafeagai lena ituaiga tau ua aumai. A. I. Ae fua pe a i mo mea o ia, e tatau lava ona toe i ai se sina faaopoopoga i le taimi lenei, i le taugata o meaafale ia ua i ai. Mo i lelei. Ae le tatau ona oo i lena tulaga ua taugata tele lena fale. I. Ia, mo lelei, masalo le isi issue tele lena mo le agai i luma, pei lea te tau faalogologo atu lava pei foliga mai o lea la taunuu lava i le faigamalo lea e tulai mai nei. Ia, a o lea le taimi lea ou te manatua lea sa e saunoa i lea tulaga. E faafefea le mea lea lau Afioga i le Taitai Sili, o lea ua toe tolo le Faamasinoga a le Tamaitai Palemia i le tausaga fou pei o Iulai ea, a o lea e faatali le atunuu i le Faamasinoga ma le Loia Sili talu, le Loia Sili talu ai a tatou. O le a lena mea ua umi tele na tolo lena O le ia o mataupu ia e le malamalama i ai tatou. I. Ae a tolo soo loa se se faamasinoga aemaise se faamasinoga e aafia ai le taitai o le atunuu, e i ai lava fesili e, e lagalaga. I. Pe mafua i se a, ae faapefea le ia le Tulafono maualuga o lo o aumai i totonu o le o le a foi o le Faavae, e tatau ona ona faatino le amiotonu a I. i le tele o o nei o, ta, o galuega o lo o tatou faatinoina. A, i le tulaga lava ia o tau faamasinoga, ia o lena e tele lava le taiala lena i ai. I. O le mo le mea o le faamasinoga e tolo, e atili fesoasoani ai i faaiuga le amiotonu. A. I. A, le tulaga lena e manino lava le taiala taua lena o mea nei o justice delayed is justice denied. I. Ma o le tauloko lena e tau tauloko uma e faamasino. Aua le toloa faaiuga. E aua ne i toloa faaiuga. E tolofia ai ia, ia le amiotonu o faaiuga fai. Malie lava. Malo. Ia, tasi lena mea o lo o gugulu ai le atunuu. Ia, lea ua saunoa lau Afioga i le Taitai Sili, ia, tatou te le iloa lena mea. Ia, pau lava le mea i ai, ia, o lo o i ai taiala e tilotilo mai ai, ia, o le tolo soo o se faamasinoga, ia, ua tele foi le tulaga e masalosalo o le a tulai mai ai. Ia, o le a le afaina lea. O le, e le i soona faia ia le manatu lena o au. I. Ona ua le tasi le pe lua faamasinoga e a foi e aafia ai le Malo. Moi. Ma valaau mai ma ou tutulai i luma o le faamasinoga. Manatua le isi faamasinoga e fa lelei itula o tui au e fesili. I. Tui au, ia ona faapea mai lea o le o le faamasinoga, o le faamasino papalagi, ina ua ta mai le 12 a o lea na ou tu mai i le ta le 8 e faamolemole mai ia te au po o le a sou taofi aemaise se nofoa ou te nofo ai. Avatu e le afaina, ae pau lava le mea, sau pea fesili. I. O le faamasinoga lea na molia ai ia, ia le Malo e faapea ua pulepule tutu e le Malo le taofiga o le 2AP e fai faasalalauga. A. I. Ae o se tala faaataata a le a Tofilau na fai i totonu o le Maota. Ae fai le faamasinoga, e oo ane i ai le faasologa ua, ua maliu ia Tofilau a o lea ou te tauavea. I. Ia ona ou tu atu lea taua ia, e i ai le mea lena e misi. O le mea lena e misi e le o mai totonu ona talie ai lea o le Maota. A. I. O le taua o upu na, o upu ia a Tofilau, o lea sa mo mea o suaga faatamalii e fai totonu. A. Malie lava. A o le faamaoniga pe na faatino mea ia, e le mafai ona ona aumai e le na molia le ma ia Tofilau ma au o se faamaoniga, aua e le i alu faatasi i le 2AP e fai sana faasalalauga. A. I. A na faapea la e alu atu ae teena mai, ia ona faatoa sao ai lea o le o le moliaga lea, ae matua sese o le moliaga na faia e le Taitai o le Vaega Faaupufai i lena taimi i le Itu Agai. O le matua sese o lena moliaga sa fai. Lea la sa ou tu ai. Mo'i lelei. E i ai le isi moliaga foi o le Afioga ia Faumuina, le akiakia ina ua manumalo mai, ae molia i faamasinoga o faiga palota, sa le tatau ona ona alu i le faiga palota ona e le i atoa ona tausi ona masina o i ona tausaga e tatau ona nofo ai i inei. I. O le mataupu la lena na aumai e le isi sa Ambasa ia ma le isi sui sa i Palemene. I. Ia, o au la lea na na valaau mai. Ae sa fautua mai le tamaitai le tamaitai Loia Sili i lena taimi na te le fautuaina lou alu e mataga. A fai atu lea lau alu pea, e tatau ona tu au o le Palemia, o lea ua molia lau Minisita, e tatau ona ou alu o lea ua kapa mai lau Minisita mo se fesoasoani. Ia la ma ou alu ai molimau. Ma ou faasaoa le sese o le tulaga lea. O le afioga ia Faumuina e mo'i, e le i atoa lona 3 tausaga, ae leaga o lea e i ai le exception, lea o lo o i ai le avanoa i lalo o le Tulafono ia i latou o lo o i fafo ona o latou tiute. I. Ia, o Faumuina la, lea e fealuai i le mea o le o le passport diplomatic e atagia i ina o le tagata o le Malo lea e faigaluega i le Malo faatasi, o le Malo o faatasi, o le Faalapotopotoga e pulea e le Malo Samoa. Ua maua mai? I, na maua atu. E toa-200 le aofai o atunuu e pulea le Malo faatasi. Lona uiga, o Samoa la le isi shareholder, a, o le isi fai share i totonu i le faalapotopotoga lea e ana. O lona uiga, o Malo uma nei e 200 ma ona tupu e aofia ma Samoa, o latou e ana le faalapotopotoga lea o le Malo Faatasi. I. Lea la e a foi faigaluega ai le alo o Samoa. E pei foi la o au lea sa ou galue i o i le faalapotopotoga lea o le African Caribbean Pacific Community i Brussels. Lea na saini, na omai saini nei le feagaiga, a, lata mai nei ma le EU. I. Ua maua mai. I, maua E atu. o ina sa ou galue ai i totonu i ina i le faalapotopotoga lena. E toalua ia lau fanau na fananau ai i Pelesoma. A I. o le Oscar. A. Moi. O lea sa o mai ai ma si lo'u foi i ina ona ou toe foi mai ai loa lea i Samoa, o foi mai loa ua maliu ia ia Fatialofa. Ia o punga mavae loa i totonu i le i faiga palota na fai i lena taimi. Na mafua ai nei ona ou toatia i nei mea. A, ae mea faapenei ka fefe i le i le tele o so'oaga kapisi e fai tuaa. Moi lelei. A, pei lava o le tala vaai o la e tele le pau taavale la i lalo ifo. Ae na ou ae na ou le alu i nei mea. Ona faapenei o ou sau ma se ma se uka loli tele lava o mea o polofeu e faatau. Ia, le tulaga la lena lea ua faamatala atua le lavelave, lea sa ou tu ai, a. I. E i ai le isi faamasinoga foi na logo mai au e le Loia Sili Tamaitai, aua e te alu i faitalia. Na molia ai foi lea o au e le isi faipisinisi i le tulaga o le laisene na ave i ai e fai ai le loto o Samoa. Ia na tau ai lou kuluku i ina. A. I. A o lau faamatala lelei, faamatala lelei lava e faavae i luga o le law of contracts mo mea o faaiuga fai faapea e fai e le Malo. Ou te le i alo i se mea. E aga uma lava ma lolai atu ai lava ma le vaega lena Malo foi le Malo. A. I. O le mea ia e lagona la e sao lau finagalo. E leai se mea e te e ala ai fua ona e le finau e vave fai le faamasinoga. A. I. Ia, o le mea la lena e le mafai ona ou tali atu la aua e ua uma ona saunoa Fiame e ese foi latou faiga faavae. Ia, a o le tulaga lena a i nei mea tau faamasinoga, ae ou te manatu o lena ua tali manino atu ia Moi. Ia le mataupu. O lea ou te talanoa atu, ae le iloa, e le malamalama au I. i le mea ua ala ai ona kolopea, kolopea, kolopea. Malie lava. A o lou taimi, se o le tuai lava na valaau mai ou alu atu loa, tali. Pigi atoa i totonu ia mea uma nei. Ia faapea ni iku ia faamasino. Moi lelei. Ma loia. Lea a sau lava le fesili, tali sao i ai. I. Ae le o le felafiai solo ma ave ia molimau faaagaga i totonu o faletalimalo. Malo. Ae se o le mea ia o le vave i totonu o le faamasinoga, kilia ai ia mea faapea. Ioe. Nai lo le faataataa, faataataa, faatiga fofoga e faafofoga atu o Samoa, maumau ai le taimi o le TV e faasau ai mea le aoga, ae tuu la e tuu mea aoga. A. I. O nei lava la mea tatou te pisa ai, a. Ia mo mea o ai a le matagi. Ia aga le alu ai tupe a le atunuu. Aga faapea ai o le aga faapea ai o le matagi o ni latou tupe. Ia e okay. Ia ae aga o tupe o le atunuu le faafofoga mai le atunuu i o latou tupe. Ia, malo le tali mai a lau Afioga i le Taitai Sili. Faafefea le mea lea ua tau ai fua le le molimau lea a Sam lea ua tau ai fua le hotel o le sina matua o Mataia, Lynn. Ia ae ae lea se mai ese le hotel lea na fai ai faufauga. E tatau ona ona aumai le hotel E na e pau lava le sui mea i ua tauleagaina latou. Ou te lagaina pea. O le mea lea o lea e finau ai ia le Minisita lea, matuai la ia ai foi ia Leala. O le a la le mea e alu faalilolilo ai, faatonu le leoleo e alu e e a foi e fai lana sailiiliga. O le a le mea e faalafi, e nofo ai ma faalafi le tama lea, ae le vave aumai i luma. Afai lava e te talitonu e sao oe, aumai loa i luma, aumai ave i le fale o leoleo. A o le faalafi, na e tau mai ai lava ia i ina, e tele lava le le pepelo lea i ai ma le fai togafiti. A. I. A le tulaga sao lava lena. O le a la sana tala i le mea lea? E nofo ia e a foi e e e tuuai sa Talanoa ma Samuelu o le molimau pepelo, o le isi molimau pepelo. Ia, lea ua lavea atu ai ma le leoleo, lea ua iloa uma e leai ni tupe a le, a le leoleo lea e faatau ai se taavale. I. A, leai se tupe na te mafai ona maua e faatau ai se taavale. A lea ua te i lava ua tele tupe. O ita la e ta te iloa e sao le mea lea e ta te manao i ai. I. Ia. E ala le mea faalafi ai ia, ia le tama lea, e le aumai loa i luma ae fai le faamasinoga. I. O le fesili tele lena lea i ai. O le ala na tali i ai lena mea. Mo'i lelei. E ua te le iloa, ua o tagata uma e, e fai mafaufau. E fesili pea, afai o la e finau, lea ua i ai le molimau, o le a la le mea ua le alu ai loa e una'i le molimau? A o lea e alu faaoso solo tagata e omai e faufau ni a, faufau ni a. O lona uiga o molimau pepelo uma mea ia e fau. A o le tulaga lena o lona faia o le mea lea, e tutusa lelei ai lava ia ma le tagata na faaoo le oti i le tama lea o ai foi o Tuuau. Malie lava. Lona uiga ua aafia le fasioti tagata. Malie lava. Malo. Ia, ona o le tulaga lea matou te fesilisili atu pea, ia, o lea e faatali le atunuu, ia, lea la ua tatou, ua tuai tele ona o le le omai loa mai, e ese fai mai o la e faatali le Loia Sili, ia, a ua tuai lava ona omai e aumai loa ia latou mea ia e fai le faamasinoga. Le isi la mea pe na maua se faamatalaga, e lua faamatalaga lea e oo mai i le tatou ofisa i le taimi lenei, faapea na alu se ifoga a leoleo ia na faatea, nai o le ofisa o leoleo ma le ia ma le Komesina. Ia, ae sau foi le le isi foi fesili a le matou, faapea mai, pe moi le tala lea Toleafoa na o leoleo e ave le latou faatoesega ia Laauli po o se latou ifoga ia Laauli. Ia ou te le iloa o lau Afioga i le Taitai Sili lena e te latalata i lena, pe i ai se mea faapena o tupu. Ia mea la na e le mafai ona tatou iloa. Ia, na ua tali mai le E le toeaina. mafai ona tatou iloa, ou te le iloa foi au na mea. Ae a ka nofo lava ma ka mafaufau foi lele o le mo le mea o le taga, le tulaga i le amiotonu. A. E fesiligia ai pea le sao o nei faamatalaga e fealuai solo. Ia, o le mea lea, e le tatau ai ona tatou faaaoga ma faamaumau tatou taimi i ni faamatalaga lea e te vaai mamao atu ai le faavaea. Malie lava, malie lava. Po o fea le mea e te e te tilotilo i ai, e matua atagia lava le le a foi le faavasivasi o le manatu. Mo i lelei. Ia, lena ua tali mai le Afioga i le Taitai Sili, ia, aua ne i o tatou faaaogaina ni na mea e le, e le se i oo ina mautinoa lelei, ma e tailo foi a ita ia, ia a ono fesili o la e mai luga i le matou, le matou vasega e logo atu pea lau Afioga i le Taitai Sili, lau e tali. Faafefea le tulaga lea na o le sau lava o Lautimuia fai mai aumai se vaalele na gata ai na. Ua, ua omai ea la se tatou vaalele na po na faaupuga e faamoe ai le atunuu. Ou te le o maua atu le fesili. Lea na sau ia Lautimuia, le Minisita o Tupe a tatou, ia lea na fai lana saunoaga e moomia se vaalele. Gagata ai le iga. E i ai se isi talosaga o e tau silafia po ua sue se vaalele po o le mea o se mea e faamoe ai le atunuu. Ou te le i faalogo i le saunoaga a le Minisita o Tupe. I. Ae ina ua lipoti mai e isi, ona ou manatu lea, la e tautala sao lava le Minisita ia i ona ia lagona. I. I ona ia lagona, ona e manatua foi sa i le i aso la sa i ai ia le Minisita lea i le Matagaluega o le Tupe. A. I. O la la e talanoa sao lava ia i le loloto o lona malamalama ma lona talitonuga. Malie lava. A, la e na te silafia ai ia, ia le mea e tatau ona fai. E leai la sa'u upu tele i lena mea. Pau lava le mea ou te faamalo i le Minisita. I. Ou te faamalo i ai ona lea ou te tilotilo atu, e malamalama lelei lava i mataupu tau femalagaaiga tau vaalele. A o lea foi e vaai ia i le itu tau e i lalo o lana vaaiga, tupe maua mai i femalagaaiga a tagata i luga o vaalele, foreign reserves. I. Tupe ia e faaaoga aua tatou fefaatauaiga. O lea foi e malamalama lelei i le soona i le taofiofiga o tupe soona faaalu. Aemaise le taua o le atinae o turisi i Samoa ma le lagolago i le faatupu atili o le tamaoaiga. O mataupu na i lalo o le vaaiga a le Minisita o Tupe. I lau la vaai, la e vaai sao lava le Minisita i le tulaga e atiae ai ia le Malo lenei. Taua ai le sao o femalagaaiga. Malo. Ia, ae le i alu atu le matou fesili mulimuli, ou te talitonu, ia, e fai alofa atu foi i lau Afioga i le Taitai Sili, ia, la e maua foi le isi taimi tatou te talatalanoa ai, ia, ona lea sa e tuatuagia lenei aso, e le gata i le, i le, i le lotu, ia, aemaise foi ni fonotaga foi a le afioaga o le Ekalesia. Avatu le matou fesili ae momoli atu ai le faafetai tele lava i luma o le Atua i lau Afioga i le Taitai Sili i lou taimi faaavanoa mo matou aemaise tama ma tina matua o lenei polokalame ia ma tupu ma ee ma le aufaigaluega totofi a le Atua. Faamalo lava i lau Afioga i le Taitai Sili. E leai se mea e taui atu ai lou agalelei, update mai matou i le taua faaleagaga lea ma feagai ma le atunuu i luga o upega tafailagi. Ia, a o le matou fesili mulimuli lau Afioga i le Taitai Sili, ia ua maua tala i le manuia o le tatou atunuu, ia ona o le galuega lelei na fai e lau Afioga e uiga i le toatele o tagata mai faigaluega i fafo po o galuega faavaitaimi, pei o i lea ua maua ai se tomaaga o le tatou atunuu. O le matou fesili la lena, ia e faamanuia le Atua i galuega lelei na e tapenaina. Ia, tuu atu lenei avanoa e te saunoa mai ai ma e faatofa mai i le atunuu, ia ma sou saunoaga mulimuli e faauma ai le tatou polokalame lau Afioga i le Taitai Sili. O le O le mea lea o o le mea lea o a foi o o galuega. Mo tatou tagata e o se taumafaiga lea a Malo uma o le Pasefika. Malie lava. Ina ia maua ni galuega fou mo latou tagata. E lua la auala e faaauala ai le mea lea. Auala muamua, o atinae e fai e le tatou Malo. Malie lava. O le auala lona lua, o atinae a tagata fai pisinisi. Mo sina faataitaiga, e i ai nai tagata foi lele pe fai se faatoaga, ia, ona alu lea fai isi toeaiina toalua mai tatou o te lua fesoasoani e toto tiapula. Ituaiga galuega faapena. E tele la le sao o le private sector, tagata ia i tua. O le mea lena e taua tele ai le Malo, ona galulue faatasi le Malo ma le ma tagata ia fai pisinisi i tua. O le faiga paaga lea a le Malo ma tagata i tua. Malie lava. Lona lua, o le ala lena e mataalia ai pea le Malo e tilotilo ma tilotilo ma saga tilotilo i le tulaga o totogi e totogi i totonu i le va o tagata faigaluega a le Malo ma tagata i tua. O le relativity po o le va taualoa lea o a foi o totogi ina ia paleni lelei aua o le tele o le maualuga o le maualuga vale o totogi e le Malo e tuua e tagata faigaluega ia pisinisi ae omai i totonu o le Malo. Malie lava. E faapena foi la i le va o le tatou Malo ma pisinisi ma fafo. A tetele ae ia le manaia o totogi i fafo, ia ua ua olo tatou tagata i fafo. Ua maua mai. Ua maua atu. Ia, le ala foi la lena lea ua ou faalogo atu, ua tele lava le oi a le Malo i le taimi lenei. Boy. I le o tagata i fafo. Ae o le fofo o le mataupu lea, o lea lava i totonu o le tatou Malo. Malie lava. I le tilotilo totoa i mea e mafai ai ona taofi tagata. Tagata e tatau ona taofi. Tusa pe maualalo totogi ae i ai le gagana faagaeetia e galue ai mo le Malo. Malie lava. E i ai le isi o tatou tagata sa i fafo. Na sau lea o tau sue se tagata mai fafo e le Samoa Airways e totogi i ai se tupe tele e ova ma pe 350,000 ea tālā Samoa. A lea la e sau le tagata lea, ofo i ai le totogi lea, ae teena. Ona e fia galue mo ofisa o le Malo, mo le isi Matagaluega, e maulalo lava le totogi. Nai lo le 300,000. A taimi na pe na o le 100,000 e pe na o le 90,000 le tupe lea na maua, maua ai le tulaga lea, ia ma amata ai loa i ina. Ae tiai le 300,000 lea na ofa atu e le isi kamupani i inei. O le uiga o le tala lea ou te fai atu, e oo lava i totogi, ae ai ai le loto nuu, o le loto fia tautua e galulue lava tagata. Aemaise foi pe a sao le faiga o filifiliga. Malie lava. O le isi, o le tele ia o tagata ua te i lava ua faamavae. A la sa lelei o latou galuega. Ae le, ae maualuluga foi totogi. A ua matua faamavae lava. Ua le toe fia, ua oso ese le tulaga o le loto nuu, ona ua vaai atu i filifiliga e le o sao le faiga o filifiliga. Mo'i lelei. Ia o isi loa la ua faamavae olo i fafo. Olo i fafo. Ae o le tulaga lena e taumafai i ai le tatou Malo, po o le a lava le Malo, taumafai ina ia faatulaga ia mo mea o policies. Ia taofiofi ai o tatou tagata e galue pea i latou e loto nuu. Po o le a lava le maulalo o le totogi. Ae o tagata e o i fafo, aua le taofia i latou o le latou aiatatau, aemaise lava i latou e leai ni galuega i inei. E leai ni galuega o maua. Ia pe sili mamao atu foi lana seleni e maua e ia, aemaise mo le o isi avanoa e faaaoga ai le fanau i Niu Sila ma Ausetalia. O le ala foi la lea o lea e uunai atu ai e au ma le matou vaega. Sili loa ona tuu ia tai 1,100 paupaua e na sainia i le 1982, ae aumai pea sitiseni o tagata Samoa. Mo'i lelei. Lea na faatulafonoina ma ua maea ona fai i ai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga o Niu Sila i le tausaga 1982. Lea la na liu atu ai le Malo o Niu Sila, tau faatino le mea lea i le avatu auauai, avatu auauai. Tai 1,100, ua le toe aoga lena mea o le avatu auauai. E tau ia na aumai atoa uma loa le, aua le toe faia ia mea, ae o tagata uma a Samoa o lo o i ai nei, lea e agavaa. Na fanau latou, fananau po o fanau latou matua i le 1949, faatasi ai ma fanau. Aua le taofia le ope o latou e fia o, nonofo latou fia nonofo. Ia, ma o le luitau foi la lena, e tatau ona fesoasoani i ai ma tatou tagata ia i Niu Sila, tatou tagata ia i Niu Sila. O talanoa i faipule, faipule ma tau i ai le mea lena, aemaise Samoa ma o e foi i Savali, e toe laga le mataupu lenei, ua le aoga le 1,100. Ua tele naunai le soona fai o tatou tagata. Malie lava. O le mea lea ua i ai nei pei o ni faiga o ni manu le faiga o tatou i le tulaga lea o le taumafai atu e fai o tatou visa, ae ae taofiofi ma taofiofi ma taofiofi. Mo i lenei. Totogi lea tupe, totogi lea tupe, totogi lea tupe, e oo lava i le $1,100 lea. Ia fai mai le isi ua ova i le 3,000 le tupe ua totogi. E se i silasila i le matua malapagaā, malapapala le mea lea ua feagai nei ma tatou. Mo i lenei. O lona uiga e tatau pea ona toe foi tatou, aumai tatou sitiseni, aua ne i ne i faia faapea na fai ia le tatou atunuu. O e e fia nonofo, nonofo. Mo. A o e e fia o i Niu Sila, o. E la foi e fai e isi Malo, e i ai lava tagata e nonofo e fai le Malo lenei. Malie. Ia, o le tulaga lena o le tali atu i le mataupu faigata lea sa e toe laga mai. Ia, e faaiu ai le tatou talanoaga i lenei po. Malo. Ia, manuia tele lenei itula afiafi. Ia, soifua ia lau Afioga i le Taitai Sili. Laiseneina i Ausetalia, le tamalii Samoa ia te pai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi ai ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai, faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oka o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 04 04 118 402, 04 04 118 402 mo nisi. Mai le alii faipule o le itumalo Faleata numera 3, lau fetalaiga Lealailepule Rimoni Aiafi, malo lava le soifua manuia, malo le folau i le tatou tuvae i le masina faaiu o lenei tausaga. Viia le Alii, tele faaosoosoga, tele mea sese ua matuaiga leaga ua ogaoga ua tuuaiina ai lau Afioga i le alii faipule. Ia ae viia le Atua o lo o tumau pea le agalelei ma le alofa i maualuga o le Atua mo lau fetalaiga i lau Afioga i le alii faipule, le faletua ma le aigaalii. Malo foi le tautua atunuu, ia aemaise lava le tautua i le Atua e ala i Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a lau Afioga ma le faletua ma le aigaalii. Ia patipati mai tatou ai nei. Ia. O au e ai le i faatalofa mai le hero. Ah, tasi lava e manaoga vili muamua, ona o loa loa ua iloa e le hero o lona taimi lea ua oo atu. Ia, vili loa le falua, ah, se na mimita pe a ou vaai atu ua sau tatou. Ia, e te e foliga ataata, foliga fiafia, ah, foliga e faapena ona aumai ai le agaga o le agaga o le Atua. Ia aua foi le tapuaiga, aua e mataulia oe, o le tapuaiga lea i nei, a, ua maualuga, ua maualuga le faafetai o le atunuu i le Atua, ona o le tapuaiga, ona o lou toa. Ioe, le ala foi lena e faatalitali lava e avatu lava le faaaloalo e patipati le atunuu pe a susu mai lau Afioga i le Hero. E le gata i le faaleagaga oe, e tiga ona vaai atu ua Ua leai se isi mea e toe faaleaga ai oe, ae fai lava ona o le a? Ua leai se isi mea e alo i ai lau faasalalau ia na faaleagaina lau fetalaiga Lealailepule, ia po o lau Afioga foi i le Hero o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Malo le soifua. Ia, faatalofa atu i lenei afiafi matagofie o le Sapate o le uluai Sapate o le masina mulimuli o lenei tausaga. Oka se agalelei o le Atua. Malie lava. Ioe. Ia foi lava le viiga ma le faamanu i le Atua. Ia, o lea ua tatou aulia mai le masina mulimuli, ia, a o lo o matua faapea ona ofitia i tatou i Lona agalelei ma Lona filemu ma Lona olioli. Ia, o fiafia i le lua vaavaai atu i afiafi faapenei i le lua lalelei, ia o lua pea, matagofie, ia, aemaise le sei a le Afioga i le tausala ma le ata. Ioe. Ia faapea lau Afioga i le Faamasino. Ma sao ia, manaia ia pese o le Kerisimasi. Ua manatua ai lava le tala a si au uo lea, o Afioga foi ia Leota Lu, taimi o faipule Minisita. Ioe. A tata loa le pese o le Kerisimasi faapea loa ia Leota Lu, se iloa oe Lealailepule, o aso Kerisimasi e fiafia uma ai tagata, a o le faipule, a faanoanoa. Ou te aisea? Ia ua le ua ua uma le isi tausaga o le Paeaiga. Ua faitau tausaga. Ua faitau tausaga, o lea ua uma atu le isi tausaga lakou. Ia la pese o le matau e matou, ia toe lua Kerisimasi uma. Ia o Kerisimasi o le 2025, e le se Kerisimasi. Tusa a fua ai toe tasi toe 2024. Aua o le 25 ia, e le taua se Kerisimasi aua e le o toe ano se Kerisimasi. Na o sauni a le palota. Ua e atu loa ia Ianuari 2026 taape loa ma le Palemene. Ioe. Ia o le mea la lea e sao ai si toeaina o Leutaluga ua toe manatua lenei ua lua saunoa mai. Ia ae o le mea taua muamua o le faafetai i le Atua. Malie lava. Ia i lona agalelei, a manatu i tua le umi o le tatou mafutaga foi o lenei tausaga. Malie lava. Mo le pei lava e le i umi toe, mo le vave. Ioe. Ia ua faasolo ai foi la ni tatou matutua. Ioe. Ua sao ai le tala a le loomatua, talofa e tainoinoe ua tatou matutua. E sili lava la. Ia faatalofa atu. Faatalofa atu i le tatou mafutaga i lenei afiafi. Paia ma malu o le tatou faasausauga, tina ma tama matutua, ia aemaise foi le aufaigaluega totofi a le Atua ma faletua, ia ma le paia o Samoa i ona tulaga faalupe, i latou ua mafai ona faafofoga mai i le tatou polokalame. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. Faatalofa atu i le i lenei afiafi. Ia, e, e, o le vaiaso lava ma le mea e tupu ai. Ioe. Mo i lelei. Ia, ma mataupu tatou te talanoa ai. E aemaise lava lenei mataupu ua faataliga tagi, fagogo tagiao i tagata, i fofoga o tagata, ia lenei mea e tulai mai. Ia, ma le tele lava o isi faafitauli ia tatou te vaavaai atu i ai. Ia, Mo i lelei. E mea e ao ai ona tatou faasoa pea. Ae ou toe manatu Toleafoa mai Nuu i le savaliga umi. Mo i lelei. Aua tusa ua 40 tausaga o i ai le HRPP i le foe. E tulai mai le HRPP faatoa 20 tausaga o toe tasi Samoa. Faatoa 20 tausaga. A fua la i ai e tulai mai le HRPP o la e talavou lava ma laitiiti ia ma fou le tatou faigamalo. Pe a toe manatu i le tele o le fita na sa mai ma mea galuega tetele sa faatino ina ia tulai mai le atunuu i le tulaga o i ai i nei vaitau. Ia, e ese le matou talatalanoa ai ma nai isi au uo anapo, matou faasoa i le tulaga lea. Ia, ma le 40 tausaga lea, te 20 tausaga o i ai foi i totonu o le Palemene. Ma ou vaai ai i le tele o suiga ma galuega lelei. Ia, e le gata i le Malo, a o aiga foi e taitoatasi. A o matou talanoa matou i aso tatou laiti talitonu sa lua oso, sa lua asa mai foi i le auala ia. Mo i lelei. I mea ia, e ese lota fiafia e valaau mai lota tama ia te ita i le afiafi. Sau e po lota tina, sau e ka moe ma le tupe lea e faatau mai se tatou meaai po o le a lava le mea e faatau mai. E te alu fiafia. Ae ta te vaai atu o lo o faalala mai mo le api aitalafu. Oi, soka faatu ka te Ia aua e, ka te alu atu kūkū foi lele ma ka vaavaai faatau oloa. E fai uma faatau a kaka le tupe, ae faamulimuli e ka ita le lape aitalafu. Ona muamua lea o tegia ka ita. Muamua o tegia ka ita, faatoa fai lana faatau. Mo, i. I le mea faigata le mea sa i ai. Mo, i. Ka ma koe ma ko ka kilokilo ma ka vaai laka whanau. E le masisi oso mai auala nei na tatou fasa. Mo, ui lelei. E le manaia o le tolegiga o tatou, tatou laiti. Le ala foi la lea tatou te ola ma tatou vaavaai i mea nei, tatou te le seetia gofie leaga ua tatou oso mai auala faigata. Malie lava. Ioe. Tatou te le seetia la i mea ia e tatou tilotilo ki ai i mea suamalie ma mea e faasee mai luma, leaga o tatou masani i le ola atinae. E te ola e te galue ma e faigaluega, a, pei o le upu a le Tusi Paia, e te galue, a, ma le afu. A, e te leai se upu faapea e te ola galo faofao ae maua lau tupe ma maua au faamanuiaga. Maua au miliona. Mea foi la sa taumafai mai ai le faigamalo talu ai, ina ia atinae tagata, faaaooga fanau. Malie lava. Na tatou ola mai lava tatou o le upu a le agaimatua, o le aoga lava e faaeaina ai, o le aoga lava. Lea ala le aga fifali a matua e ave i aoga, matou foi ia e aiga vaivai. Ae faafetai i nai matua i le o i aoga, ma le tatou o aoga ma finau aua le atunuu. E foi la foi mai nei ma taumafai. Tatou vaai foi i le olaga mai le toatele o tatou tuaa, aemaise foi si Tuilaepa latou tagata ina ola mai taimi ia. Faigata o le soifuaga. Ia lea ua le taimi lenei na o lou tu atu lava i luga, ki le paipa ola, ki le moli ola, ki le telefoni ola, ki le TV ola mai. Ia, e le faapena mea i ia aso. Ta te alu atu e te oo i le aoga o magumiugumi o tou fuaoga o toe pefua lo ta ulu i le pefu. Afu le, ua toe afu uma. Faapena le foi mai le fale, ta te sau loa i le fale fufulu lou seeva tosotoso. Ae keu se i faaaoga le isi aso sosoo ai. Ia o le ala o le uiga o lau tala, e au faalogo i tagata e talanoa mai mativa, e mativa i aso ia o matou i totonu o le Malo ma a o nei ou te ofo, ou te nofo malulu lou ulu. Faapea o le a le uiga o nei tala o le mativa? Ia ona matou ola matitiva foi matou, a o lea o le taumafai. Leai ma nisi na ola mai ni tupe ma ni mea. Malie lava. Pei ona ou taua i le isi tatou polokalama i le isi po, tasi lea meaalofa na fai e le Malo i tagata Samoa. Malie lava. Na tatou ola mai, a o le tatou lava mataua tele o tupe aofakasi ma palagi. A o lea ua tatou ola mai ma tatou manatua ma tatou vaavaai, e leai ma ni tupe o i ai. Mo i lelei. Na ala ona tele latou tupe, o fanua, e i ai mo mea o aseta e guarantee e fai ai latou aitalafu, e fai ai ia pisinisi. Lea la tatou iloa ai, o aitalafu, tele o aitalafu, fai ai pisinisi ma atinae lou aiga mea uma. Malie lava. Ae na le tulai mai la le Malo, le HRPP, ma amata loa ona ave tele i tua fanua i Vaitele, o Vailele, alu ave i tua e faatau e tagata taitoatasi. I na maua amata loa ona maua e tagata Samoa aseta, maua e latou fanua. O fanua la nei, lea la na amata ai loa ona ave i bank e guarantee ai a latou aitalafu. Ma amata ai loa ona atinae aiga. Atinae nai aiga. E matagofie o le mea lea. Ia ana tatou faapea o le ola mai lava i tua, e leai ni fanua, leai ni mea faamaonia ai ni tatou aitalafu i le faletupe. E oo mai le aso e leai se mea e le televave le atinae o le tatou atunuu ma tagata taitoatasi. Malie lava. O le mea pei e manaia le fai ma tatou talatalanoa i tua, i nai matou i faasoa lea e talanoa ai pea. E le vave la ona liliu ma galo i tagata mea ia na taumafai mai. A o le vave na apo mo le miliona foi le tufa fua. Avatu loa lea o lau uilipaelo po o lau moavao, e seasea faaaogaina. Foi le uilipaelo, a o le moavao e seasea, e le faaaoga i aso uma. A o le tau la o le soifuaga lea e feagai ma oe o le ai aso uma, aso uma, aso uma, aso uma, ua matua tele le taugata ma le faigata lea e i ai. Malie lava. Galo, ua galo i tagata foi i ai e tele o mea lelei aemaise i le faaaoga fua o fanau. Malie lava. A o le penisini, le feoai fua o tama ma tina matua i vaa ma le nofo fua i le falemai. Ua le, ua galo uma na mea. A, ua galo uma. Ia, ae ua talitonu, ia, e i ai lava le taimi e le alii. Mo i lelei. Aua e, o lea ua amata ona toe, na toe faalogo i ai. E le mea moni lava lena. Ua matua sui le talanoa a le toatele. Sui. Ua matua sui lava. Ia, O le lea o nai upu foi lele nai taamatalaga tatou te amata ai le talatalanoaga i lenei afiafi. Mo i lelei. Ae Malo. Aua o le mea foi la lea ua tatau ona tilotilo i ai le Malo i lenei taimi, o le sii, o le sii o tau o le totogi o tagata faigaluega a le Malo. Ua leva ona tatau ona sii. Afai e le siia galuega, manatua foi tasi lea meaalofa tele a le HRPP na ave i tagata faigaluega. E le faaalia, e le o talanoa i tagata. A o le mea o le threshold, o le mea lea e totogi ai tax. Afai e 15,000 lou totogi pe 20,000 lou totogi i le tausaga, e leai sau lafoga e totogia. E maua uma lava lau tupe. Mo i lelei. A, maua uma lava lau tupe. A, o le mea tasi lena mea tele lea e i ai nei. Faamanuiaga tele lea e i ai nei. E mafai ona toe fetuunai ai e le vaega lea. A, ina ia fesoasoani i le tau o le soifuaga lea e i ai nei. E tele, pei ona saunoa le toeaina, tele auala, tele auala e mafai ona fai ai nei mea. A, ua aloalo ai foi nale ua, ua, ua iloa lelei lava, ua iloa uma e le toatele o le au faasalalau le pepelo, le pepelo o lenei tagata o Laauli. Lea na fai e le Afioga i le Taitai Sili lenei, lau Afioga i le Hero, na faia nei, ana fai se tauvaga pepelo a le, a le Olympic, te iloa o le pine olo muamua lava na tatou o le susuga ia Laauli. I lau lava na ia. Ioe. O le manaia, ia fa, ioe, ia faafofoga mai, a, aua o mea lenei, e fai maka lava mea o le tamaloa. A, e tiga ona iloa atu lona pepelo, ae fai lava. Ia ona sau loa lea i luga o le TV fai mai, lau lou pepelo, lau, lau lou pepelo, a. Ia, a le laua le pepelo o la e gake loa la pepelo, a. La e manao i tagata e lau atu lona pepelo. Le ala foi lena ou te le malolo ai. A. E faamanatu i le susuga ia Laauli lana, lana lalamo o le lauasa le mafaufau. Ioe, ia alu pea le mafaufau, po o afea na te sau e faamatala ni tala moni i le atunuu. Ia lea la uma le paeaiga. Ioe, ia pei o le tulaga lena e i ai. Ia o nai mea ia lea na matou talatala mai ma le Afioga i le Taitai Sili, le news foi lea mai le newspaper foi lea, pe na news po o le leitio foi lea a Asia. O faapea na ou manao, sa matou talanoa ma le toeaina e le i tele se faamatalaga a le toeaina. O au la, ua manao lava ia matuai sue lava le au a le paipa. A lea la na ou faitau ai, o la e foi i ai lou saunoaga la i totonu ai pe na fesiligia foi oe e le nusipepa lea a. Ia, lea la na matou, ia lea la sa e talanoa lava i tulaga o mea e tatau ona i ai, aemaise lava tulaga ia na fai e, e fina le faigamalo le HRPP le casino, a, pei e agai mai ai nai tagata tafafao mai fafo mai lea ma mai ma lea sa e faamatala i luga i le taimi lena. A o le mea la ou te inkalesi ai, le pito i luga o le talanoaga, o le matua toatele o tagata lea aafia i le pisinisi nei. A, lau Afioga i le Hero, mafai ona e talatala mai sina mea e. O le Mafetai ia, na fesiligia au e le tamaloa palagi lea. Ma le palagi e faigaluega i le news lea a Asia ma Amerika, e taamilo i le lalolagi. A, na aumai foi la i inei e le, e le au vaega ia fai news i inei, le au tusitala. Sa aumai e le au tusitala, na oo mai nei tamaloa latou mafuta. E, o ia lea e taamilo i le lalolagi, o lana mataupu autu ua, o le mea tau cryptocurrency, mo tupe foi ia lea e computer, a, lea e, e crypto coins, a, cryptocurrency, a. Ia tupe foi ia e, e lea foi e pei ua alu agai ai le isi vaega o le lalolagi. Lea la ua tatou vaai atu nei ua matua collapse uma mea nei. Ua matua leaga, faaleaga. A ua matua faaleaogaina uma ona o le tele o nai tagata ua le iloloa ai a latou teugatupe i mea nei. E matautia e maoae le mea lenei. O le tamaloa la e taamilo, ua leva ona taamilo i le lalolagi, e sue tonu lava tagata ia e, ia e faia mea nei. Tagata ia ua falepuipui ma tagata ia e faia mea nei, ina ia ave i le faamasinoga, ina ia expose, ina ia faalauiloa i le lalolagi tagata faapenei. A, lea la na oo mai i Samoa, o le aga o le oo mai la o Samoa e tulituliloa le tagata lea o Jack Chen, le saiga foi lea na sau muamua i aso ia. Lea lava la e fai paaga nei ia Malauli, ia, ia ma lona aiga. Ia, le tagata tonu lava lea ma lona aiga. A, lea la ua tatou vaai atu nei i ai, lea ua matuai aumai uma e le tusitala lea, ia le tala faasolopito o le tagata lenei, mafuaaga falepuipui ai, ia ma ona aiga la le falepuipui, ia ma tagata ia, e 300 miliona ea a Amerika le tupe lea e, a, na, na, na tuuaiina muamua ai le tamaloa. A, tuuaia le tamaloa lea ma lona aiga. Ia, a o le mea la lena lea na oo mai nei i Samoa, aemaise la o le mea lea ua tea nei le tamaloa lea ua omai nei mo malaga ia mai Saina. Le aufaipisinisi faapea omai, a o lea e tele le faipisinisi lea na aumai i le igoa o le tamaloa lea. Faipisinisi ia lea e masalomia, a, a latou faiga pisinisi. E tele le, le tulaga masalomia lea e i ai. Aemaise la pei ona tatou talanoa i le mea e tau o le stock exchange. A, e ma, e, e, o le mea e moomia i mea nei, o fanua. A, ma foi leai ni tupe a, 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 a Samoa, a o fanua ia e, e mai faamau atu. A, lea la e i ai fanua la ia ua taua ni fanua ia, aua o lea ua faapea ua, fa, ua, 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 se, ua, fai, ua fai ai le sea a le nuu lea o Sasina. Ae faaoso, e faaauala atu la i ona fanua. A, o le mea la lea, lea foi na avatu i lau tautalaga i le isi afiafi, e tatau le afioaga ona matuai fai se sailiga o le mataupu lenei, aemaise i ona fanua. A, a, i tulaga lea, ne i te i ua toe vevesi ane mulimuli, ua tele se afaina. A. Moi. Ae ua faatalanoa mai ia te au, po o le a sau tala i, i, i le turisi mai Saina, i turisi ia mai Asia ma, ma, ma Saina lea na taumafai tatou e aumai. O uiga la lena o lau faamatalaga. Muamua, o Samoa ia o le atunuu o lea e faamoemoe i turisi. Po o fea e sau ai le turisi e le faailoga tagata le Samoa. Pau o le mea ia omai e aumai a latou tupe sasaa mai Samoa ma atiae ai le atunuu. O Asia la, o le maketi lea i Asia, ua leva ona taumafai matou e e attract mai, e faatosina mai ma aumai. Ia, ae o le le lava o ni mea e fai e tagata, o le mea foi e taofao tagata matamata ai pe a omai. Ia, aua e tatau ona omai atoa se vaiaso, ia faatoa toe o lea. A mea ia na tapena mai, au fasi leva na tapena mai. O foi i o ia le au i Tuilaepa ma i latou i na taimi talanoa taumafai e aumai tagata. Ia. Mea la la na fai loa tasi lea mea na aumai loa faapea i le vaitaimi lea ina ia faatosina mai ai Asia aua pe fiafia e o e taalo casino. Lea la na fai ai loa casino ia e lua ae faasa tagata Samoa na o i ai, na o tagata tafafao mai fafo ma tagata mai fafo e mai e faataga na o i ai. A, lea na faatu ai, lea la e vaai, e leai se faafitauli o i ai aua e sa na Samoa na o i ai. Ae na fai faapitoa lava mo turisi ia mai Asia. A, ia, peitai ane, o le faiga mo flights ma tau o vaa, a, ma tau o vaalele. A, a lea e taumafai lava, taumafai lava. E ese mai la i malaga ia na aumai nei, lea la e pei e aumai e le tamaloa i lana faamatalaga, a, e pei na ona faafoliga foi lea ni turisi, ae ese le agaga lea e omai tagata ia na omai. A, lea e tau uma e le tamaloa i lana, i lana tusitusiga lea e i ai. A, o lea foi la na ou fai atu loa lea i ai i le tamaloa, vaai oe, e matuai matou fiafia e talia turisi. O matou mea lea e fai leaga e ova le afa piliona, ova lea ua lata i le 600 miliona le tupe e maua mai i le turisi i le tausaga. Ma e matou te mananao e faatupulaia e turisi. Ae matou te mananao i turisi e omai faamaoni. Mea a turisi e omai aumai tupe ma toe o. Matou te le mananao i tagata turisi e omai sue mea mama i inei. A, ma o afaina atu ai ma lamatia ai ia tamaoaiga o Samoa, aemaise ona fanua ma ona eleele. A, e mea la ia e tatau ona sailiili lelei ma vaavaai manino, ona o tulaga ia lea e masalomia ai mea nei, aemaise la o tagata ia e tua o mea nei, e le o ni tagata faamaoni. A, tagata ia mai Asia, lea e faia mea nei. Aua e pei o lea na faaulu mai tua le faasau le turisi, ae ese le mea lea na mananao ai, o le mea o le mea tau tupe, mea o le cryptocurrency, ia ma mea la ia stock exchange. A, lea na faasala ai nei le Minisita o Tupe lea na ma aveese ai e Fiame ina ua maua le mea lea. Aua o le mea lava lea na aveese ai nei. A, ia le mea lea na alu ai faalauiloa le atunuu i o i mea ia. A, aua lea e kava uma mai lava i le lipoti lea a le tamaloa lea. O le tulaga la lena, tulaga lena, e ma e tele lava le afaina i le atunuu, aua o lea la ua omai nei papalagi ma tusitusi ai i lipoti nei, ia o lea la ua faitau ai foi atunuu i fafo. A, aemaise o le afaina ai o Minisita Samoa. O le mea lava lea lea na popole ai matou i le amataga, a, o le tosina gofie o tagata i totonu o le Malo, aemaise o Minisita i mea faapenei. A o a o i ina loa e amata ai loa ona lamatia ia eleele, fanua aemaise le tulaga o Samoa. Pe a amata ona omai tonu tagata nei ma, aua o lau sina tala na fai e le tamaloa, tagata nei, se na omai lava i le taimi o matou i ai i totonu o le Malo. Moi lelei. Tasi lava le matou vaai i ai ma le vaai a Tuilaepa, e leai e le ni tagata faamaoni tagata ia. Moi. Ma e ono afaina ai le atunuu, e tele le afaina o Samoa i tagata nei. Pe afai loa e leai, faafetai, e le talia latou. O tagata la ia e tasi lea ua toe omai. O le ala lea na faigofie ai ona matou maua, matou iloa, leaga o tagata ia na omai muamua. Ae le talia, lea ua toe omai, a o lea ua pei ua foliga e talia ma mananao le vaega lea ina ia talia. A o lea matou te iloa lelei ia talaaga o tagata nei ma latou mea ia e fai. Ma o lea foi e iloa lelei e le Malo o Saina, le Amepasa a Saina, ma tagata ia i inei. Lea e matua malamalama lelei i tagata faipisinisi ia lea na falepuipui i o i Saina ma latou. Tagata ia e tua mea nei. Ia o le tulaga la lena i le tusitusiga lea, ae taua tele mea nei, o lea ua amata ona alert, o lea ua amata ona silafia ma iloa, aua leaga e i ai foi ia leoleo ia i inei i Samoa, le Interpol, e i ai ma Ausetalia ma Niu Sila, ma, o tama tonu lava e vaavaai i mea nei, e tupe nei feaveai nei faapenei, ona e matua afaina ai lava le tatou atunuu i tulaga o mea nei. Malo. O le tulaga lena i le mea lea e te saunoa mai ai, ioe. Malo. Ae i ai le mea lea e... Ia, saunoa mai Hero. I le, leai o le mea lea tatou toe foi foi i le... Sa ou faalogologo nafo mai e nisi ia le, ia le faatalanoaga lea a le susuga ia Leatinuu ma le leitio foi lea a le alii foi lea i Amerika, lea sa i inei lea ua sola i Amerika. O lea sa a, soa le pule. Ia nga, i, soa le pule. Maua mai. I. Ia, soa le pule. I le vaiaso nei. Na nafo mai lea i le tagata ou te le faalogologo ai. Ou te fia faalogo ai ona ia ou maua ia mea foi e, e fai ni tatou tali atu e faasao. I. Aua leaga e aveesea ai lava, o le mea la lea ua... Ia, na lafo mai la au faalogologo ki ai, sole. E sa faamaualuga le tama lea o le Minisita o le atunuu e tagata e lelei aua sa aoga lelei. I. Sa faigaluega lelei foi. A o le mea la lea ina ua oo i le mataupu lava lea a le Faamasinoga lea i le mataupu lea e tau ai Sae ma si tama lea na maliu, ou faalogo atu na ou faanoanoa faapea, sole, ou te, e le matua tele o le vaivai lea e i ai. I. Ua le malamalama. Ou te ofo pe afai o le le vaivai, o le le malamalama, po o le loto leaga, aua o mea ia e o faatasi uma lava mea nei. I. Aua lau faalogo i ai, o le mea ou te ofo ai, tasi la lea Minisita o lea e matua faaleagaina lava le Matagaluega o Leoleo. Moi lelei. Ou te matua ou ofo i le Minisita o Leoleo i le saga nofoai i le mea lenei. I. Aua o le tala lea e fai mai ai nei, o le tala lea na fai mai, o le a le mea ua le o e ave i le faamasinoga mea nei? O le a le mea ua le o e ave i le faamasinoga mau ia avatu fai mai, fai mai o le tala a leoleo lea fai mai ia matou e le i lava molimau. A lea tatou te vaai atu, o lana tala lea e vaai atu i luga o upega tafailagi i le tele o molimau. Ia, tou vaai lea i ai i le sese i sini ma le vaivai tele o nei mea e talanoa mai ai. O fea se Minisita ua fai mai o ana molimau e aumai luga o upega tafailagi? Ai, sole. E le, o faanoanoa. O le mea e faanoanoa ai lou loto, e leai ma sana tala o talanoa mai i le tamaitiiti lea o Sam. Ha, leai se tala talanoa. Manatua, o le tala a leoleo, e sese molimau nei e aumai. E le faapea na aumai loa ma le molimau nofo leoleo faatoa leai. Na matua saili uma e leoleo molimau, le molimau lea atoa. Saili atoa. E le, e le laitiiti le taimi o leoleo galue. Uma ona saili. Fai le faaiuga a leoleo, o le matua pepelo lava o le tamaitiiti. Moi lelei. A, lea la ua o atu loa latou totonu, fai mai ave i le Loia Sili. Ave i le Loia Sili. La la ua uma ona ave e leoleo i ai le latou suesuega i le Loia Sili. Avatu i le Loia Sili, o lou talitonuga, o le tala foi lena a le Loia Sili. O le uiga o lau faamatalaga, e le mafai ona ave leoleo ma le Loia Sili, Ofisa o le Loia Sili i se, se mataupu i le Faamasinoga ae le i lava tapena. Aua o ai e fifi i ai? E fifi i luga o leoleo ma le Loia Sili. A, e matua lau ai i ina i le Faamasinoga le va lea ma le vaivai ma le leai o ni galuega e faia. Leaga ua fai faafia mea ia. La e silafia e nai leoleo. O le fefe lea, le tulaga lea e fefe ai leoleo. Ua matua otegia e le Faamasinoga. Moni. Aua foi a le mea muamua. Lea la ua avatu nei la molimau nei ma mea nei, a, tusitusia. O le fesili muamua a le Faamasino, o ai le tagata e ona mea nei? Fea o i ai? Ia, faapea atu loa le leoleo, malie lou finagalo, o lea e fiu e sue. Ia, na le oo lava i le faamasino o le faila numinumi ae tiai i le lapisi. Moni lenei. A, o le mea la lena lea ou te matuai ou faanoanoa ai tele i le Minisita faapea, o le, ou te, o lea ou faanoanoa tele ona o le, o le Minisita o Leoleo o lea ta te alofa i ai. A o lea lava e pulapula mai a o lea e fai e tagata nei mea nei i lana Matagaluega. Lea ua soo pe ma le Ofisa o le Loia Sili. A, a lea tatou te nonofo tatou, o lea ua, o ai e taofia tatou, o tatou ua leva ona fia o i le faamasinoga. Ua ua fia selau ni tatou faamasinoga ma tatou malo ai. Ae pei lava o le mea lea, o ave maua i le faamasinoga ma malo, toe o toe ave faalua ma toe malo. O lea e faatali nei le faatolu. Ia, a ou talitonu o le tali foi lena. Moni lenei, moni lenei. Ae o le mea lea lea ou te e faaseseina o tagata i faamatalaga nei ma mea nei e fai mai. E matuai ou lagona ai le faanoanoa i ni Minisita faapea e talanoa mai i mataupu nei. O le isi mataupu lea na talanoa mai ai, fai mai pei ua mafiafia ma Tuilaepa ua tuli le leoleo lea, si tama leoleo lea na tuli nei. O ia e tuli e latou ma Laauli ae tau ai fua maua. A, e pei e faanoanoa le Minisita lea ua tuli le leoleo lea. Tusa o lona uiga o lana faamatalaga, sa le tatau ona tulia si leoleo lea. Moni lenei. Tusa pe na solitulafono lana mea na fai, aua le tulia. Leaga lea sa sau ma lauga mai e tetee mai le HRPP i taimi na fia atu ai. E vaai ai i le mea lea e i ai. Ma e leai lava se leoleo na tu mai e faafesagai ma le HRPP i taimi na o atu ai, na o si tama lea, o Lio. A, o uiga o lana faamatalaga, sa le tatau ona tulia Lio. Ona o lana mea na na fai. E se vaai i ai. Ae a talanoa mai nei i le rule of law ma faamasinoga pei o tagata faamaoni. E le tulia e maua ma Tuilaepa, o ia tulia e Laauli ae to'e mai ia maua ma outou. Ma outou mea piopio na e fai. Moni lenei. Lona uiga e manao e faaofofi mea piopio ia e fai. Moni lenei. Na matuai ou faanoanoa ia ina ua lafo mai le tagata lea. E ala la mea lea e leai ni tatou tali i ai. Moni lelei. E tatau ona tatou tali e faasao mea nei. Ua matua solomua e Minisita nei ona fai e mea nei, ua tagata alofa i le Ofisa o Leoleo. Aua e le mafai, le mafai, se tago la ia e fai pe mafai ona fai. Ia o foi lea na fai e Laauli e leoleo ia toalua. Lea na ou fai ai i si leoleo lea o Lio, na ou fai i ai. La ma la mea ko le me loka. Ua lea na lua ona fai atu la Laauli koe suesue au. E le se tala. E se tala. A le mea la lena ua toe oso mai ai, o le faanoanoaga lea i tia, ona lea e solomua mai totonu o le Malo lea. Le toso o le mataupu lenei mea nei e fai. E le o tatou, e pei e faafoliga mai, e o tatou lea e tosoa ma leoleo, a o latou. A na ou o e aumai Sam, aua o lona uiga o latou lea e faalafia. A na o e aumai Sam e fai le mea lea, ua leva ona uma le mea lenei. Leva ona uma le mea lenei. O lea foi e avatu le fautuaga malosi i leoleo. O le isi ana tala lea na saunoa mai ai, faapea na ave le latou tusi i le Loia Sili. Ia tusi o le faatonuga na fai e le, o le directive, faatonuga na fai e le Sui Palemia i le taimi o malaga Fiame. A o lea la ua sao tala ia na oo mai ia te au, faapea mai, foi mai Fiame o Kenia i le latou mea na fai. E soli Tulafono. E soli faavae, e le tusa ma le Tulafono ma aiaiga ia le latou tusi lea na fai ma ave faatonuga i o i le Loia Sili. E le sao le auala na fai ai. Ma e le taliaina. E le, o ke loga o le tulaga lena ua ala ai ona le tali i ai le Loia Sili. Aua e le tusa ai ma faiga faavae. E soli Tulafono i le latou mea lea na fai. Lea na foi mai Fiame faasao. Faasao a latou mea ia e fai. Alofa foi ia Fiame, talosia ia, ia foi mai. Ia ma toe faasaosao mea uma nei. Moni lelei. Aua e le mafai ona tatou tuumamaina mea nei. Moni lelei. Aua ua leai ma sana tala e oo i tama. O lana tala lea fai mai, ia o le a saoloto le tagata la e aga malio ai ia i tua. Ia si tama i tua. Ioe. O le a saoloto. Ioe. Ia, a le foi o fai atu tatou. O latou. Ioe. E vaai nei te ua oo mai nei le tusi mai le lima nei, a o latou. Ioe. Se isi o latou, lea na tupu ai le mea. O mataga lea. Ae o e sue mai le tama lea o Sam. o e aumai i totonu. Aua o lea ou te faalogo atu i mea, o mea ia e tulai mai, o mea o lea uiga lea e fesootai lava ia le vaega lea, ia ma le tamaitiiti lea o Sam. O le mea moni lava lea. Moni Lea e fesootai ai. Ua tuai ai ona fai se fuafuaga i le mea lenei. Malo, o le, o lea ua e saunoa i le tulaga lea, ua manaia tele lau saunoaga lea ua malamalama. O le mea tonu lava lena lea ua e saunoa, o le mea tonu lava lena lea e faia e, e, e le Minisita lena, faatasi ai ma nisi, a, aemaise lava le susuga ia Laauli. O le latou mea lea e fai, ua confuse ai le atunuu. A latou e gagā Sam, ae omai fai i le atunuu, a, ua tuai ona fai le faamasinoga, a. Ioe, te matua ofo. Ioe, e pei e foliga mai e ese le paneta lea e i ai tagata nei, a. Ai pei e mafua mai le mea lea na alu ai Laauli o ole ia, ia le atunuu. Fai mai, o le a tuu atu miliona i outou lima, a. E tufa, a. Ae le sau fai mai e le na te le i faia se tala faapena. E faapena le mea lea e tupu. A. E alu gagā Sam, ona sau lea fai mai, ua tuai lava ona fai le faamasinoga, a. Ae faamata a maua Sam e faapea mai Sam o le vaega lea lea na gagana ia. O le a sou vaai ai, solo atoa, a. E matua matautia lava le mea. Ioe. Matautia tala o le mea lenei. Matua matautia. E matua ogaoga lava le mea la oo i ai. Aua o le mea lea lea tatou te mananao ai. Aua o le faalogo o lau faalogo i ai i mea ia na fafau, ma le mea na fai fau fuafua e le tama lea o Sam. Manatua o le tala na faapea e uma loa ona fai molimau a Sam, faasola atu loa i Niu Sila. A, togi uma e le vaega ia pasese. A. A leaga la lea ua maua e le i faia tupu le mea lea. Ia se i tatou vaavaai la, a, tatou vaavaai la i ai i se tama o Sam. O le tatalo lava i vave maua mai, i vave maua mai le, ia, ia, ia le tamaitiiti lea. Aua o ia lea e tupu ai mea uma. Na omai lea pei ua tuuai nai leoleo, ma tuuai i le Ofisa o le Loia Sili. A o lea foi tatou te faatali tatou. Aua e le o tatou lea na usu o latou. O latou. Ma o latou ia na fai latou suegatupe. Ke ofu tasi lenei mea Toleafoa. Moi lelei. Oh, le suetupe i ola o ngai o tagata ma i nei tagata. Ke ofu le fefe alii. Ioe. O te matua ofo le le fefe o nei tagata. Talofa e po fea atua i nei mea. Moi lelei. Moi lelei. E tatau lava i le e tatau lava i le afina lea lea ua le taua ia matua o Tuaau. Tatau ai matua o Tuaau ona mai se faasilasilaga mo i leoleo, aua le suetupe i le igoa o si la tama e tusa ai ma le mea lea ia Sam, aua le faaaogaina ia a, aua e tatau ona la malamalama o lea e suetupe tagata nei. Ua le gata ina suetupe ia te oe le isi alii fai polokalame finale, ia la ua fiu e sue la ua solasola solo, leaga o la ua tulituli e tagata. Aua o lea ua iloa nei e tagata, e le o lau Afioga i le alii faipule. E ese le tagata lea, a, lea la ua tulituli e tagata. Aua e tatau lava ona i ai se, se mea e, e muka ai le mataupu lea, mo mea o le taufaavalea. Ia lea foi ua alu atu ma le susuga ia, ia, ia Leatinuu, Ia, fai mai, o la e feloai le, o ai la e refer i ai, o la e feloai ia tagata na, a, a lea e le i faia se faamasinoga. A. O le mea, o le mea lea ou te koe ai. Fai mai e fefe Sam e sau. Fefe ia ai? O ai e fefe ai? A, o ia e sau e fai tala. E koe fefe lea, o ai e fefe ai? O, o, o le mea matautia lena. O ke le iloa po o le a mea na ai ua, o ke le iloa po o ai lea e faafefea. A o le a le mea o le a fai i ai pe a tatou mauaina i le pau o le mea o le ave i le faamasinoga se i fai pe moni ana ana tuuaiga pepelo ia na fai. Ona uma lea. A o lea ua pei e mananao le vaega lea e fai, e aunoa ma le maua o le tama e ona mea uma nei. Ia e matua le mafai lava, e matua le mafai lava e tatau ona saili le tagata a, ma faia ia tala nei ma mea nei. O le, o le, o le tulaga lea i le, i le, i lenei mataupu, ua matua toso le, le, le mataupu lenei. E ona la, o le, o le mea moni a Toleafoa mai Nupe na ta talanoa i le amataga. A na iloa e le vaega lea i ai sina inisi po o sina milimita se tasi o mea nei e faamaonia ia te au, ua leva ona fai. Leva ona fai. A, soga poga, ua lea la ua tatou vaai ua tatou fiu e faatali. Aisea? Leaga foi o lea ua toe liliu mai le mea ia latou. Lea ua latou iloa mautinoa, o latou lea o le a tautau i le latou lauga fafau. toso ai loa faapea le mea ma gaga pea le tama nei o Sam. A, e iloa pe lau ke tau ke fiu ai, e ala ai lelei sana, sa tau, sa ai lelei sana luau ma sana poi masima lenei aso Sa. Ioe. O le mea tulaga lena. Ioe, o le mea lena lea e fina le e faaaoga e le auvaega lea. E faaaoga e le auvaega lea. E i ai le mea na ou faalogo ai, e le faia talatalanoa ai, le toe faalogo mai. O le mea na ou faalogo ai i le isi luga o le isi polokalame, faapea, na ave ia, ia, ia o Sam, malaga molimau, o le molimau o Sam, sa sii le fala. Na ave lea i o i le faifeau, i luga na ave faamalolo. Ia, ona avatu loa lea i o faamalolo, fai mai loa lea o le faifeau, a e manuia, na e le tau uma mea nei. A, ia, ma le faaupuga, o le faifeau lea na faia le faamalologa, ua maliu. A o lou ke iloa, o le faifeau lea refer, ua fai sina leva ua maliu ae faatoa tupu mai le faufauga lea. A. O lea la na fai ai, se faamolemole, o le faifeau lea na faia le faamalologa lea, o la e soifua. Ae le o Sam le tagata lea na sii le fala. A, e ese. O lea la, lea la ou te ata ai, sole, o le matua pepelo o nei tagata i lau Afioga i le Hero. Ia, o le mea tonu lava la lena o lea e tatau ona faapea le tala a le atunuu, a, i le mamalu o le atunuu. Faafefea a le fefeluai le tagata na faia le molimau pepelo, a? Ia, o le taimi nei la, o ai la le gāga Sam, a? Ia, o te tali atu au ia, o le aga gā e lau vaega lea. Ioe, le ala na mafua ona ou loa le aga gā le vaega lea, leaga la e fai ai latou sailiga seleni. La e latou te faavalea ai le atunuu. A, aua ana faapea e le fai se latou sailiga seleni, e uiga i le case lea ia Sam, ia, manu e tatou te le iloa, ae a la ua tau mai e latou, la la na fai sailiga seleni, la la ou te iloa, la la na faia loia, la la latou te iloa. A, a la la ou te iloa, e leai ni loia. Mea la na lea e fai atu le faamatalaga i matua o Tuaau, e tatau lava ona omai e talosaga leoleo, a, faamolemole. Manatua foi, manatua foi lea ua manatua ua galo ia te au na tau atu le mea lea i le amataga. O si tamaitiiti lea o Tuau, o lona uncle. Si tama lea o Ape lea Tuau lea na alu i le palota i Fasitoo, Fasitootai. I. Na alu i le HRPP. O le uo lelei a au. I. Ia si, ia fetalaiga ia Ape. Ua leva le taimi na na matou talanoa ma Ape na sau fai le malie o le tamaitiiti. I. E Ape, ke le malamalama po o ai tagata ia le pisa matua ia oe lenei mea lea. Mai ai le amataga. Ah, o tagata tonu o le aiga lea, si tamaitiiti. E leai lava ma se isi o pisa i nei mea. A na o tagata ia o le FAST. La foi la ua sue lava se mea e una'i e te au mea nei. I. Lea la ua fai fai pei ona tatou talanoa, o le tali faigofie o le mataupu lenei Toleafoa mai nuu. Lea lea ou te fai lea ou te talanoa atu ai. A na latou iloa, a na latou iloa sina mea laitiiti lava e o au na faia le mea lenei, faamaonia, ua leva ona fai. Ua leva ona aumai sign i totonu. Ua leva ona aumai. Sogapoga, o lea ua tilotilo atu nei, e tele le afaina o latou i le mea lenei. Matua tele lava. I. Lea la ua nofo nei ma toe gaga le tamaitiiti, a, faalafi. A, lea la ua toe nofo nei ma faalafi. Aua o le mea moni lava la e faalafi. A na le faalafia ua leva ona iloa. I. A, faalafi. A o le mea ou te tatou te tatalo ai, i faalafi lafi toe aumai, maua. Ae ne i te i ua faalafi faalafi, ma lafi atu ai lava. Maua lelei. O le tulaga lena lea e tatou te popole uma i ai. Ona e tele le ogaoga o mea nei. Ia, o lea la ua tatou nonofo lelei tatou ma tatou malolo, ma tatou tilotilo atu i ai i le tele o puapuaga ma faigata lea ua feagai ma tagata nei. Maua O lea lelei. ua tatou vaai atu i ai, lea ua faamalolo le isi mea. Ioe. Faasologa lea la alu nei, tele o mea. A, sologa lea alu nei tele o mea nei. Malo lava. Ia pei o le pei o le tulaga lena o lea e feufeu ai le mataupu lenei. A, ou te le malamalama pe aua o lea e fai mai le isi afina le polokalame, fai mai o lea ua uma ona lafo uma atu e matua o Tuaau ia te ia ia le tele o video, a, tele o video ma tulaga faapena, ma mea lea e taua i le amataga. O le mea e manino foi lea ia malamalama le mamalu o le atunuu, ua uma, ua pasia le mea lena ua uma, a, o lea e talanoa i le faufauga a Sam. O le faufauga la lea, leaga na fai atu o le faufauga a Sam, ona o le tulaga lea Ainuu, afina lea lau Afioga i le Hero, le mea lea lea ua faamatala mai e le alii lea o Sam, o le faufauga agai ia oe, ae le o le, ae le o i le mea lea, tamaitiiti lea na maliu. O le faufauga ia e laku ngai ia oe. O le mea sao lava lena. A o se upu le oo i o le, i o i o le tamaitiiti lea na maliu, lea la ua taumafai e toso mai le tamaitiiti lea lea na maliu ia Tuaau, e tau toso mai totonu, ia aveese ai le faufauga lea, a, pei e agai loa i le, aua o la la ou te iloa le tagata na maliu ai ia Tuaau. La e iloa e lau vaega lea. O lea foi ou te iloa. O lea foi ou te iloa, o la la ou te iloa le tagata na maliu ai Tuaau. Ioe. A o le faalavelave la, o lea ua taumafai e o i le tagata na maliu ai Tuaau. O le faalavelave la, o le maliu foi o Tuaau, e talitonu le Maota o Samoa, o le auala lea e tasi, na faufau. O le auala lea na faufau ai ia oe, o le auala foi lena lea na maliu ai le tamaitiiti lea, na faufau foi e lau vaega lea. O lea la ua manao e sifi ese oe, ae alu sao loa i luga i i, leaga la e iloa e lau vaega le tagata na maliu ai ia figa lea, a o latou na faua. Mea la lea, mea tonu lava lea e tupu nei, e liliu o le vaega ia faamatalaga atoa, ae manatu o latou ia valea le atunuu, o la e malamalama le atunuu. O la e taaalo i le taaloga figa le, o le pau lava la le mea lenei, o le sue oti o le tamaitiiti lea o Sam, o le sue oti o le tamaitiiti lea i figa le, e aumai, e aumai pau lava le auala. Vai e oo i latou Minisita lea ua oo i ai latou, ua fefeu ai le mataupu. O latou na amata, a lea ua oo mai i Minisita, ia e tatau foi ona molia le alii lea o Leatinuu i saunoaga na lea e fai atu ia oe e uiga i mea ia pe a uma le faamasinoga. O le mea na, o le tuuaiga. E moi le mea lea ua faasala ai ia, faasala, faalogo faasala Leatinuu mai Tutuila i le $1,000 Amerika Samoa e tusa ai ma le, ma le alu mo mea o, tai pei o le mea lea na moe Fepuleai. Leai se visa. E ai, pei lava o le kamupani vaalele. O le kamupani vaalele, i. A pei o, ou te le o maua po o ai le isi, ua mea faapea sa tau faamagalo le sala pule. Ae te i ua maua foi le isi tagata lea pei se Minisita ea foi, ou te iloa po o ai, lea na alu foi faapena. E le mautinoa. Lea la toe aumai loa ma le sala lea i le kamupani vaalele, ona o lea ua mautinoa ua fai faalua. A. I. A. Ia, ou te le iloa la po o ai le isi Minisita lea na mulimuli atu ai nei, ke pei lava e le o Leatinuu e i ai le isi tagata lea na alu, ke le o mautinoa. Ke Samoa son. Ia, okay, ia. Tatou, ia, leaga lea e fai mai le matou molimau, o lea e sau i le nusipepa a le Observer. O lea e sau ai ia Leatinuu, le ala lena e fesili atu, ia a faapea o le tulaga lena e i ai, ia, toe onosai. E le o mautinoa la. I, e le o mautinoa la. E le o mautinoa la faamalo. E le i faitaua sau pepa i lenei aso. I. A na o le Tusi Paia leaga o nei le sa faamanatuga. O le a le o manatua ai le matou talanoaga po matou e loa, fai atu lau tala o le a sauni o le a taape fai atu loa. Taeao le lotu tatou vave malolo taeao le lotu. I. Ae manatua le isi, tou manatua le isi afioaga, ta lotu taeao ae usu atu le faifeau, na o le tasi lava le tiakono la e nofo mai. I. Ia, ae alu loa le faifeau, alii, ia, ou te talitonu ua le avanoa uma le tatou aulotu ae na o oe. Ia, taatia ia le ta lotu seia oo i le afiafi. Ia, fai mai le toeaina, le tiakono, ia, lau susuga i le faafeagaiga, a usu le faga lau lafumoa, a o le atu na o le tasi lava le moa e sau, ou te nofo lava fafaga lau moa na e tasi. I, i. Ia, fai mai loa le faifeau, o ia, e le afaina, e sao foi oe, o le a fai le ta lotu. Ia, alu loa le faifeau fai atoa le lotu, fa pese o le lotu, tatalo mea uma lava, fai ma le lauga, ova le itula o fai le lotu. Ia, uma loa fai mai loa le tiakono, faafetai lava i lau susuga, manaia le tapuaiga i lenei aso Sa. Ae vaai lau susuga i le faifeau, a ou alu atu i le taeao e faga lau lafumoa ae sau na o le moa e tasi, na o sina afa ipu e ave i ai. E le ave i ai le taga alaisa atoa. Ia, ae manuia lenei aso Sa. Malo, malo lau Afioga le hero. Ia, pei o le tulaga na i ai i whina le tulaga lea le susuga ia Laauli. Ia lea ua manino, e sili lava lea ua ta talanoa e uiga i le lipoti lea ma le nusipepa lea, lea ua manino lelei le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Lona uiga la, tatou tulituli pea, tulituli pea e maua lava. Aua o le mea nei, e fina le, matou te le malamalama i lau Afioga i le Hero, po o le a le mea ua faatea ai ia fina le ia Fepuleai. Pe mafua mai le mea lea na alu i Tutuila, pe mafua mai le case o le isi ia, le isi mea ou te faalogo ai foi i le po o se tamaitai ea. Ia, a po o le pe mafua mai ona o le mea lea le i le molimau i mo le faufauga. Ou te le iloa la po o, a, ou te le iloa la po o fea le mea lea e autu i ai. I. O le, o le tala moni lava Toleafoa mai Nuu, e le tasi se mataupu. E le tasi. E pei ua manaia le avanoa lea ua maua mai loa i i, ua matua maua taitaia e le Afioga i le Tamaitai Palemia, faamalolo ai loa i le mea lea i Tutuila. A o lau faalogo lena i ai, e le tasi se mataupu. Tele mataupu ia e aafia ai. E aafia ai ma le mataupu lea ia te au. I. A, a lea ua pei ua maua loa le avanoa i i faamalolo ai. Lea la ua faamalolo i le mataupu lea i Tutuila. Ae le tasi se mataupu o lau tau faalogo foi lena i ai, ou te iloa o le, o le tulaga lena. Ae tatou vaavaai pea ma tatou matau. Ia. Aua o le isi lava lea mea i lenei mataupu, lea ua vevesi vevesi i le mataupu. A lea ua afaina ma tagata faigaluega a le Malo ma latou, a lea lava e fealualuai le ala i le pule ma fiafia ma tagata o lenei itu. Mo i lenei. O le mea la lena lea tatou te nofo ma tatou vaavaai i nei mea, ma nei mataupu e tulai mai. A, ma le tatou fiafia ma le filemu o tatou lotu. E taatia pea faapea. A, pau o le mea, o le tatou mananao, e vave faia lenei mataupu. Ae aua le fai ma faasagasaga mai ia tatou, o ifo e fai le mataupu lenei. A, o ifo e faatino le mataupu lenei. Ua matua vevesi le atunuu, afaina tele o aiga, lea ua oo i tagata faigaluega a le Malo. Ua matua afaina foi le Matagaluega o Leoleo ma le Ofisa o le Loia Sili i upu lafo ma tala e fai, ona o le tuai ona faatino o lenei mea. Mea ia na latou fau, a, a lea ua toe vaai mai ua toe fagafaga atu le mea ia latou. Ia, o le tulaga lena. O le tulaga lena lea e popole ai le mafaufau. Ia, ma le talotaloga, ia e vave faataunuu le mataupu lenei. Mo i lenei. E se tasi o le foi sa i totonu foi i le SSIG a matou nei i Ausetalia. Ia, na maua mai ia faamatalaga. Ia, o lea na latou alu i totonu o le, totonu o le vaega lea o le FAST scheme faiga palota. O le molimau lea sia tamalii, o le matua pepelo lava o lenei tagata o Laauli. O le matua pepelo lava o latou mea lea na fai. Ioe, o tagata o le taimi nei, na le lauga o le pepelo o lenei tagata. E suafa ia Laauli. Ou te le malolo e lau le pepelo o lenei tagata, ona ua afaina ai le mamalu o le atunuu, tele o mea ua na olegia ai. Le a foi la na umi ni tata talanoa i le mataupu lea, ona o le alofa atu o oe le, le, le fai mai ai ia tuuaiga a lau vaega lea, ae la ua latou iloa lava le, e leai se faavae o latou molimau i le susuga ia Sam. Tua leai ia ma se mea. Vai la oe Leala, lea la ou taua atu le mea lea a. O la e soifua le faifeau lea na faamalologa ia le, a, le tagata lea na sii atu i le fala aua e le o Sam. O la e soifua. O le tasi lena molimau ola. A, leaga lea ua sau Sam fai lana molimau o ia na mai, o ia lea na sii atu i le fala. A, ai ua mafaufau ia. Ua faalogo la a Fina lau Afioga i le hero i mea ia e salalau i luga o le ea. A, ae sau i luga i faamatalaga leitio ia a le FAST. A, ia ma le taumafai lava lea e faapea mai latou, ua leva na, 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 le mataupu lea, na amata mai le taimi na maliu ai Tuuau. Leai, na amata mai le taimi na maliu ai Tuuau, e le mafai ona latou moliaina oe, aua e pepelo latou mea ia e fai mai. Seia oo mai lava ina sau le molimau a Sam, ina ua faamalolo ai leoleo e toalua. E mafua mai le molimau a Sam, le pepelo o le molimau a Sam, lea la ua tautino lava e leoleo ia, ma tau ai le susuga ia Laauli, o Laauli na vili atu e o atu. A, o lea la na ou vaai nei, o Laauli toatasi, taua le igoa o Fepuleai, ia lau faamalolo e Fiame ia Fepuleai. Sa tatau ona faamalolo Laauli. Sa tatau lava ona matua ou le taliaina Laauli toe foi i totonu o le Fono. E tatau ona faamalolo. Ae. O le mea, o le mea foi, mea lea tatou talanoa ma tatou onosai foi ma tatou vaavaai pea. A o a e moni lelei, a tatou faalogologo ma matau i ana upu ia na lafo, e le toe fia vaai atu i Tuilaepa ma Lealailepule i totonu o le Palemene. Tagata solitulafono, a, upu matautia, a. A o le a le mea lea ua tulai mai? Ua matua le tatau ona toe alu atu i le Palemene lenei tagata. A. Ioe. Ma e matou te avea, e tatau ona ave se moliaga i totonu o le Palemene. Moi. E tatau ona ave. E tatau ona ave. Mo le mea o le abuse of power. Faaaogasese o le malosiaga. Lea ua mafua ai ona faamalolo nai nei leoleo. Ma e le o le faatoa fai lea. Matua le fai atu lea na fai muamua foi i le vaa foi lele na omai ai malo Saina ia mai fafo. A, nofo ave le faamuamua i Saina ae faanonofo se atunuu i le 4 itula i luga o le sami. I totonu o le vaa. A, manatua foi. Mea ia. A, ua le fai tasi, ua fai lua, ua fai tele. Ma o le mea e tatau ona fai. Leaga e ese le, mo le mea lea e fai atu ai, aua le lafoa upu, ma aua le faifai upu mai ia Tuilaepa ma au nei, ae mafaufau le tagata ia ia te ia. Lea la ua tatou vaai atu nei i ai. Mea foi la lea lea e tatou te onosai ai ma tatou faapalepale ma tatou vaavaai tepa i le lumanai. Ia, e ai, leaga e faamaoni le Atua lea tatou te tapuaia. Leaga o le mea lea e fai mai ai e folau ma le Atua, ma le faatuatua. Ia, ae leai. E le o foliga mai. Na o upu faalele. Ae leai se mea o tatou vaavaai atu i ai o tino mai e faamaoni. Ia, lea la e a tatou vaai atu nei i ai. Ae o le a foi? O le mea foi lea e talia e maua, talosia ia, ia vave mai le iuga o le faamasinoga lea a maua. Ae o le taua tele o le iuga, lea na molimau mai, lea na saunoa mai ai faamasino, e o e tusi lelei i Niu Sila, ona lafo mai lea. O talitonu la o lea e tatalo mo lenei vaiaso, ia po o le vaiaso fou, aua e oo i le aso o le fono, aua o le fono a le Palemene o le aso 9, aso 9 o Tesema le fono mulimuli o lenei tausaga. Ia o lea e tatalo ia maua mai e le i oo i le aso 9, talitonu lava, ia talosia ia maua mai e le i oo i lea aso le faaiuga lea taua tele. Ia ma te o atu i totonu o le aso lea 19, ia ua matua o se taeao fou foi i totonu o le Palemene. Ia, a o le aso 20 loa la o Tesema, ia e fai ai le matou aso fanau, o si a matou Vaega Faaupufai, i le afiafi. Ia afai e sosoo atu ai ma le matou fiafia laitiiti foi e mafuta ma faauma ai galuega o lenei tausaga i le aso Lulu, aso 20 o Tesema, i le itula e 4 i le afiafi. O nai vaega na o lea e tapena i lenei masina. Ia, se i aemaise o iuga o le iuga o le faamasinoga nei e maua ai, iloa ai foi le tonu o le agai i luma. Aua o lea foi e toe ave uma ai i i ma totogi ma alauni, tele o mea ia lea e le i maua mai. Ia, atonu o lea o le a faasao mai uma i le faaiuga lea e faatali nei. Afai la e oo atu i le taimi lena e le i maua ai le iuga mai o i palagi ia mai Niu Sila, afai la e oo i le taimi lena e te lua usufono lava ma le toeaina pe pe te lua faatali? Ioe, lea e tumau lava le faaiuga muamua i le taimi nei. Se vagana la ua aumai le faaiuga lea o le apili ua sui, ia faatoa maleo lea i totonu. Ae afai e le oo atu le aso lea e leai se iuga, ma te o ai i totonu. A o le mea foi lena lea e tatalo ai, o atu ia, ua maua le iuga, ia matua, e matua aloaia ai le o i totonu. Moi. Faafefea le tulaga lea, Finale, faafefea le tulaga lea lau Afioga i le Hero? A faapea Finale, aua o le mea lea e apili ai le Fofoga Fetalai, apili nai lua totogi, a, ia e le tatau ona maua lua totogi, a, totogi ia back pay, a, pei o le mea lena lea e apili ai. Ae le o apiliina le lua toe foi i totonu. E apili e mea lava e lua. O le mea, ia, ua matua oe, ia, o le mea lea na ave nei e latou, ia, o le mea foi lea na ave muamua. O le mea foi lele o le e le aia mai ia le Palemene i e le aia atu i o ma le non-intervention rule. O le e le feaiaai ia maota ia e lua i le faiga o galuega. E sao. Ae leaga o la e manino, o le faavae i luga o mea uma. O le faavae ai, o le Tulafono Maualuga lea ma le autu lea o Samoa, e afaina loa le faavae, ia, o i ina e fai ai loa, e apo atu ai loa le faamasinoga e leaga e tatau ona faamuamua le faavae i mea uma lava. Lea ua manino, ma e manaia lava le saunoaga a le Afioga ia Vui i lea aso. O na mea ua uma ona malamalama i ai le Faamasinoga ma le Palemene o Samoa. E i ai le va, le va lena e le mafai ona Ae a sopoia loa le va lea, ia, faasao loa e le Faamasinoga. O le manatu la. Ou te le iloa la pe i ai nisi mea fou. O le manatu la o le Fofoga Fetalai, e ese lava le faavae lea e mulimuli uma ai le Faamasinoga ma tagata uma, ese le, e ese latou. Lona uiga ua fia ao le Malo, ua fia ao le Malo ia, ia le tatou, le tatou, le tatou fina lea Palemene, ua fia ao le Malo. Aua mataulia, e leai se isi i luga o le... Ia, faafetai lava. Manatua foi o lea ua faalua ona ave le mataupu ma malo faalua. Malo faalua. E le faapea faatasi. Ia, lea ua ma le apili lea ua avatu nei, ia, o le maua foi talitonuga, o le tali lava lena. O le maua lea talitonuga. O lea ua avatu o le tali lava lea, a uma loa la i i, ia, ua le iloa lava po o fea le isi mea e ave i ai. Ia, lelei. Aua e, na e tatou talia, tatou talia se i maua mai le iuga. Ia, e, o matou a faatalitalia ma le fiafia le iuga lea mai ona o le a tamau ai. Ia, mea nei pei ona tatou talanoa. Ia, e tamau ai ma le aua ne i toe tupu i le lumanai mea nei o le pule soona fai. Malie lava. Ma le e aunoa ma le mulimulitaia o le Palemene ma tulaga mamalu o le o i ai. Ia, malo, lea ua manino. NU, faafetai lava mo le avanoa. Lea ua manino lelei le mataupu sa ou manao ai e te talatalanoa i le Afioga i le Hero, ae tuu atu le avanoa e Fina le, ia aua o oe lava le tamaitai o le, o le a foi le igoa o NU lea? O le tamaitai o le... Tausala ma le ata. Tausala ma le ata. Tausala ma le ata. I. Na ata leotele lea o le fifi ma le ita tele. Malo faafetai tele lava i lenei itula o le afiafi i lau Afioga i le alii faipule. I. E fai ai le leo o lou tagata ma fofoga taumolimoli, auauna a le Atua ma faletua, aemaise o tupu ma ee o le vaega o le o le tatou mafutaga i le Maota Samoa, viiga o le Atua. I. Faafetaia foi le galuega fai o lenei aso, le tatou talatalanoa i lau Afioga i le alii faipule, ia ua tele foi mea ua faamalamalamaina, ia ma mea sa matou tuufesili ai. Ia ae malo lava le onosai. Faamanuia lava le Atua i lau Afioga i le alii faipule. Maua pea le toa o lou finagalo. Maua foi sou finagalo matagofie e lagolagoina ai foi le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise le Vaega Faaupufai, ia aua le agaia o si tatou Malo, ia ma mo se manuia o Samoa lautele. Faamanuia foi le Atua i faigamalologa o lenei po, Hero. Ia tatou toe feiloai foi i le vaiaso, pe a pule alofa le Atua e moli i ai lou soifua. Ia avatu le avanoa e te faasoifua mai le mamalu o le atunuu, ia ma tatou taumavae ai, ae momoli atu foi alofaaga i le faletua, ia ma le nofo a alo. Ia, faafetai Ainuu, avea foi lou fofoga e fai ma fofoga taumolimoli o le tatou mafutaga i lenei afiafi i le susuga i le Faasisina, aemaise foi ia talia mai ma i latou o tapuaia le tatou faatalanoaga i lenei afiafi. Ia, e momoli atu ai le agaga faafetai tele, e le gata o oulua, ia aemaise i latou uma lava o le tatou mafutaga, ia o mafai ona tapuaia ma faafofoga mai. Ia, e ese le aoga o le tatou mafutaga lenei. Malie lava. Faasoa atu ai. Ia, ona tuu lava lea i le tagata ia i lona finagalo, o lana faamasinoga tonu i le mea o la e na te silafia, ia, o lo o i ai le faamaoni. Ia, ae faafetai tele ai ia te oulua i le lua lototetele foi e taumafai. O lea ua pei ona saunoa foi Toleafoa, ia, o le mea lava ia e le faamaoni ma le lelei le mafuaaga e amata ai, e le umi. Ioe. Afai o leitio ia, tasi lava le mea na ala ai ona faatu, o le faaleagaina o le HRPP. Ia, e le umi, e le umi, aua o lea ua fiu e faaleaga, e le mafai. E le mafai ona ia latou faaleagaina se mea faamaoni ma le tagata ua leva ona galulue ma iloga le tulai mai totonu o Samoa. Aua o le isi lea mea o le fiu e faaleaga, ia a o lea e vaai mai, oka, e agalelei o le Atua i Natele. E i se mea e faapopoleina ai i matou. Ia, ae faafetai ia te oulua, aua o le mea moni ana leai oulua, talofa ia tatou. Malie lava. Talofa ia tatou, aemaise nai o tatou tagata. O le a faaseseina pea, faaseseina pea e nei tagata ni mea e lau atu. Nei faaupuga sese, ia, ma le piopio, ia, ma le lē faamaoni. Ae pau lava le mea ia latou, ia maua le latou lagolago ma talitonu pea i a latou mea ia e fai. Ia, ae ui i lea, ia, viia le Atua, aemaise Lona agalelei i lenei tausaga lea ua lamalama faaiu. Ia o le tatalo foi lea, ia maua le lua malosi. Ia ua faalogologo atu pei ua tau fulu ia le tatou tausala, ia, se faamolemole inu lelei au fualaau ma lava lau malolo. Ia tatou te le o toe laiti. Mo e lelei. A na e lakalaka mai, o milia le fuesiga lea e gigi ai lou tino. Ioe. Ma inu sau vaipala. Io. Tatou i aso ia e, a tatau le vaipala a lou matua le fue foi lele fue o e lua au inumaga ae matua sau mai fafo le fatugale ma toe malosi. Mo e lelei. Ia, alofagia e le Atua lenei vaiaso i ona feau ma ona tiute. Ia, faafetai atu foi i le paia o le tatou mafutaga ia manuia tele lenei po. Ia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, soifua ia. Soifua ia lau Afioga i le. Laiseleina i Ausetalia, le tamalii Samoa ia te pai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi ai ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te le tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oka o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa aua ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 04 04 118 402, 04 04 118 402.